Numit kharani hokre. Numitugi nungthildu Sanatampha mathanta sumangda leiriba gamla singdu semjilli. Kadomdagi no khangde Samu Helena amadi makhoi khongloi singdu khangai hejilaptuna lukthaduna leiriba Sanabu pungkoi koisali. Helena na karim narai. Maitei sanu asingbi napa saba poktabadu sikhabanina onthokna natomda wai sangna leireda. Kaidore handakti guard ka sangai do oina loina thamle pautaida. Noi tamo Samu lakba ngairi natro. Tu sida lakle tu fida puthoro ucho. Samuna higatlaga changsilaga hari. Adumaina haidune Helena mi mapa saba sikibai mathwai nungai tribani ni nangbo. Law moirang thoibi napa sirabani na aigi taloi oina ngalaro chanubi. Haukibana haukrasu khoikalingkha tharano lehauleren manbi nangbo. Mayamdu wawa launa loi. Chauthoina wah sahitya di thamoi nama nanthare. Hoi bemau tanja sari ngai sida lehorone nangbo Surjakanta du lumuranu mi Helena ga luhongdorabani nathwai chakla tokni kanaroi napa haire sire sakhen binupina kuina leisabasi afaba oiroi adusu napa namasu leitraba Helena na marai babu pharabani tamona bu lawiradi mana kari hendana Sanatampha ngangliba mayamdu mamam to oina munni yengi adudai tapna lukthakre aduga gamladagi tin jaba manasingdu lokthoi aduga yam tappa khonjelda Sanana Ichi Helena nangsibu karino mira natraga mi manba karamba jibano aibu bhabam ita tadri ne tawrise adubu iche budi aina thoina kari su khande ngakli basi sombu popiri baduni macha pokni da khanglaga machabu karamna tapi tabigani warakani khangdaba mahabudi nanauna tasena ngaktaba ngamjade aduga ninda tawdaba su ngamjade makhoida sungyeng yelkte magi tawgadabadu adum tawri Ichi si angang maksunate engondagi chahi manga tarukti halamgani khanjai khanghaudana handakti Helena da direct yenglai aduga hairi setliba nafi singri yengu mayamda amu onsilaga ichena loina duna lakpiriba nupa nupi singsisu amukta yengbi suruk wairup chaba amata su yaude mayamdu ihe heinade kirup yenglai farabasu phatrabasu ichegi apopado leibaki sakhang mai khangnaba amasu oiri adugi momai khachikta su yengbide Ahaldinasu ichada hate haiba wahaisi haibidre. Noi miyamna tamo kaina kauzariba asi Samu haibra kaino. Asina marolama. Samu kangpre kangi mamin palakpaduda. Nupa malibra, nupi malibra kangde. Sajatna nupagi, thaudona nupigi. Onthokna sa hangwai jarena naudi nakhoi anise. Noina di aibu kihen kangalgorni na lakchariba. Aina di nakhoi ani ubada anaba pumba thindokle. Mitse chikpa henduna pukse chikle. Aibu hat ke harabasu lumduna kap kera thang yan gera tobiro aigi mangdadani nakhoi ani thopiraklanu nanaw khurumjari Samuna oi thoi chatnabi nangbo hauji aina pukhibada kanana thingdoino adu khangna wangangu nang hadakti aina fajan hairingai da yajaw nathwai maningdradi Sanana karino somna adumaina ngangliduna adugi wahai singdu natrabadi wangangba haitrabara nupida adukali dubu somsibu nipi oina poktauda Onarak Nasum namanaba thingnabadadi uchi makhul change nupida asuyam kallisina kamdorino Samu Surjakantana furambadu ningsinglai ihi hainadre masado Sanana makha tarai laidi haizaraga yai mi phatabagidi hidak laiti habadugi masakni Samu nangsi nupi angang onsinaraga khatnabagisu ikai ki leite nangna munna khangadabadi Sanatampha Helena nate nangna mangonda tawbadu engonda yaroi Samu Adumuna khangadabani Nungthil tumluba modhu mamit phakli thoklai Maning ingkholda chatluba chawbisu lai Modhu hek thoklokpaga Helena ubada poni bu mamitu lauthorai Sumangda raprap kumtharai Helena na usitana yengai adu arasu modhu aduda leirambadu ma kharadi ngakchanai Samuna karisu thawoidana sanada usitana hairi henupi lamchat yam phajabi Nang aina haibi yadradi sorokta uful marakta khongit nagadabani aina adu hairaga anulak suboina sanagi manakta changsilai moduna kaino ne swaida sumang thilongsida thongna yam pharisina angang ni nupi machani kaisi ubidraba kaino sakta di kangsa second he maladana pokpada ngairiba devaki gi macha nupakta hayelamdai dialogue tu ngaire ne karamno modu ayam ichau chauna tungbadagi mit phali sumang de leblibasi udraba kaino Helena dam onsilaga hari Ibema kharo hatam lakosia nangna kadom dagia
Sanadam onsilaga ibungi thoibiya nang sida kaidore prabhu chango nupa na haga lesabi nanga onsinaraga ngangna baunade swai de lady singsi ubra kari da faje sia chango imungda chango Sanatampha na chatke tawbada Helena na tap pharaga ngai kho chatkinu walo sine khisi khanghaude moduna kadom daino khangchong sillaga sanagi mukhutu satlaga Helena da khaklau laurai chathowe kari gi changba yaroi deba namai de khongpak na net ke nang na thiwong thoke ro kharo hatam nang sana tapna changkre chawbisu matung inakre samuna he nupida akan sari ke gino gadha moduna nangna sabadi yaraga aina sabadi kari yaroi jugai madai Helena na ngasi sini se moduna nangdi hinkidra ai sirade charanga sibu manbiye samuna Helena da sibu surjakanta gida lei haidai sida mu kai dorino Helena na khangde ngauri fairi tawbani angawbani moduna hai nakoina asukyam piri pena khongidu karigino kanadabada noina hauji haina kibaduni adu achumbani ai noktak tawbani ko Sanatampha Surjakanta Thoiba Manisina Surjamani Makoisina Miyoy Amani Achop Arem Dharma Karma Ikaiki Yam Yengba Izat Kidamakta Thawai Thaba Ngambani Adubu Aidi Modhu Aidi Noi Gumbani Noi Ekoi Amhani Engondadi Noi Gumba Achop Arem Leite Fazaba Thiba Khangde Bobina Yam Kan Bazani ne Modhuna Ibungo Kobunai Uti thong wacharaga peti phaba manba noi bulldozer manba siga charang lamsi manba sigana horen yum yoraga bilaiti nganu ponge ga haibo noibo adui mahutta colgate active sol ama laibi hayu samrak ngamrak ani sida nangi yathi du koknaba hey tajau hey handakti ne Sanatampha si angawba aigi daitani khang aigi di itui cha su leite do aduna sibaga hingbaga chak manai chawthoina adudi nang hauji kapthatlaga hatopi tare dana moduna chinda kanade hekta horao nathi thang achawna moduda khongpak na kawi modu longna ningthengna na tui adudagi moduna tubada thengnaba leibaki gamla duna achawgi makokta direct hekta thugaire achaw laibok tu I thoktuna makok ngawraga longna haidakre samuna modu tamna hoselubada moduna phaklang da ngaraga leramba horaidu khut oina pairaga samuda tana duna lien bahorei angawu moduni angawmi hunni haiba punamakna khangi mayam kaiduna cheli miku amatang samuna magi nomaidu satsira haina khalai adubu ngauri pheri tawba modhuni mangondasu nomai yaram labadi mana satpa ubada magi su satlaga hanna kapakadra khanduna pakatuna satre migi mayumga oire mihat mi pun tawraga mangonda aphabo oire khanduna horaina lenbagi iga pungangang na chena laurai hai chawthoi achau du thangla unhe modusu kari khanbana no khangde horaidu kana di lensinde tana laurai mari lenge thorabi nahan khaidi akhoi police ta takte dana kedoi ta uni noi ki dunai khoi police ta kadro mari lenge horai sina mayam du tana ruraga I taibo horai du pairaga moduna halakpada nupi mayam du tholopaga mapa chanare Helena modu ubada koi thoklaga chatli prap mayam du modu duga horai duga ubada ima lauraga loin chenkhre Helena da ngai hore modu khangchen chensilaga Helena da khongrang mata chepi aphabi horai sina na faigan du da lenthat ke nang noi napa mantri du da moduna horai lili ena tamucho noi napa do aduda tamucho khangbra nang asidi thabirabani matunga bahum sida hek changagladi na khongdo khuning khuma othokna gadamni nang phari nganu dawna chatliba khujeng du yek khai gadamni nang namai di kaidro na khai angang sina kayam bhap tariba aduga nangna ingong oksinnaredana angawi nang ibunga machara take nang khurai bunga da phone tawge mana lamchat tiludana aphaba nupa ga su pamdana leining sari lumdana ga stawradana toro khungai man bisidia chalu nang ngasi horai sina orai raktingai da masi mami ka khani yingine masya namitu da horai sina tan lengi nang chalu hai horai mapak tuna set kan dana tali Helena khumlamdana chatkre mana modhu panaba matik nate adubu landaba midadi sungkai kaidaba modhuni mabu suklubada kantana torkadaba lan mayamna khangi machin manawgi nushinaba marisi kananasu sokpa ngamde inga nongna kumdan khiba ingen nongna kumkhaiba thawan thasi matung in langban ikhom yorakpa pangkhalakpa thajana nongmagi mapung mari pharakpa 19 nipan ba thajado
masek manga loikiduna inung tayna ngalakpa langbal thagi thayai Purnima numito chahi kumja khudingi ngasisu amuk lakle numidang wairam sanadu sangaidagi Robert na thilai ngasidi modhudu Srujamanina usop laktaba yaroi nungan baga mu halu haiduna kaukhibani Robert su sanabu thilamlaga amuk chatkre sanagi thamoida mathanda laibadu chik laduna mathakta kakhatlaga terrace ta thariba chair duda ngakta phamge haiduna lai hek thoklopaga khangpre khangi chap lepi mana thingzilamba gate dagi khajitang laptakna Surjakantagi cardu khamduna laiba ure tanjaduda magi phone do message lai yenglubada gate hangbiyo madam Surjakantana tharapani Sanatampha imungda tapna changsilai ngahakta pothagi khalambani adubu tafam khangdadana makhada laklaga amuk phamnare phone amu ring lai yengbada Surjakantagi orami mahak paikhatte masadu pakhat poi kaibo irang langi hanjin tawrai Sanatampha aita fam khangdraduna phone du paikhatle Surjakantana madam gate hangbiyo kaidoboge Sana phone du kakthatli amuksu hanjin khinglai Sana amuk hana wadi ngangdana phone du paikhatli Surjakantana ai chara hin bangam loi haibani gate to hango ayum da usop tawo baw chadabida laklibani chak chage gate hangbiyo yam lameba ngasai khei halam khiroina laktabani tasengbadi Surjakanta mama sadi chadrabasu yai aduda Sanatampha chara hilamgadabadu khalaga lakpani Sanana phone du amukasu kakthakre handakti switch off da thamkre phone du ngasai makhai manglamba nong dusu haitharakle tanjaduda chawbi janglaktuna hairi ibema Sanana ine kai insang thongdoino ai thongba yawjo haibra chawbina yareda ichang asigidi pothajaro ine thongbirage ngasidi hawai mairongbiga uyenga ngaphaka ma thonglage ironba amaga aduda ngasai gi chengumdu kangkhaw ma tawrage Sana tuminale aduga hairi hoi adudi inena phanaba tawbiro chawbina hoi pothajaro yam kuina che chang khara check toromlaga phone do mo on tawi Surjakantagi call message amta lakhidre fare hanjakhra sanu khalaga phamung changduna wamanduna ngak tum tharure chawbina hodoropada mikap thoklai chawbina ibema chak loire Sanana ine aidi tum tharure dana pung yengi is pung sidi tara ta dore chawbina ine na chapudi kuirabani loiba ichana nungaina tombaduda tumjarasanu na khanbani nang ta chawdu kaidongwai lakani haibage Sanana hayeng chawbina adudi Robert kausira Sanana toksida ine karibu dawgano mama lairi sidi chawbina hoi chaksi ingkrani lao Sanana ine ai chakti chajararoi ine khoi chathopiruro chawbina ngasai ju chade kaidorogi ichabu nasangamdrabo Sanana natte ngamme hayeng oina charage chawbi wanganglamdre mabuktadi karino haina khalli Langban ikhomba nungdusu lepa leitana hitarakli Sanatampha mathakta kakhatuna light amani muthata watpadu muthatke haiduna lai nong yengbu oina balcony da haifet thoklubada Surjakantagi cardu mathi lengdana lerambadu urakle manungda kantana phamduna leibadusu musi ure ngasi langbangi purnimani haiba mahaksu khangdaba nate adubu Surjakanta unaningdabagi thamkiba off ni mahaki phone du adugi se mathakta chalam lagani hainasu khalubani Surjakantanasu mahakpu ure khudakta Sanatampha kumtharaktuna kitchen da chensili chaphuda thamlamba chaktu su sari khudakta nga atawba thambadu lauthoklaga khajitang masanana thongle chawbina thonglamba hawaidu khajitang fat sahali aduga chaktu thidoklaga mathel singduga loinana bukham amada phajana haplaga mathakta plate apapa mana kuppi phong saba sangong glass amasu semi aduga fridge dagi ising bottle ama lauthoklaga mayamdu tray apakpa amada punna haplaga nana puduna mapanda thoklagle imungi mi pumnama tumnakre nongyai chabuk lolakle nak gate ki khombal singtudagi kaujing harau khongbagi makhol natana karisu takidre nong hangkibagi amuba leichil haidoktuna thabalna phingong phore Sanatampha gi yumdu main road mapan oibana kantana gari khamduna leibadu kanana su thoina khalude adugi mathakta Sanagi yumda ahing nungthil khaidana thaina kaka thoiba hingningai digi hauna mi toina changbana mayamna karisu jingnade Sanana getugi manakta thariba gat singna phamnaba phansangduda
ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯥꯡꯂꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯒꯦꯠ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯂꯛꯄꯒ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠ ꯂꯣꯝꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯥꯟꯗꯨꯗ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯁꯤꯗꯣꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯗ ꯏꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯧꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯅꯥꯗ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯅꯃꯨꯛꯇꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯊꯦꯡꯂꯩꯈꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯤꯖꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯏꯅ ꯁꯥꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯕꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯝ ꯊꯔꯝ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯛꯆꯗꯦ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯏꯟꯕꯤꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯂꯨ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯣ ꯊꯛꯂꯒꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯅꯥꯗ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯐꯦꯠꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯁꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯐꯠ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯤꯡꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯆꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯥꯟꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯅꯥꯗ ꯙꯞꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯁꯅꯥ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯤꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈꯝꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯁꯅꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯏꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯝꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯏꯟꯅ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯩ ꯀꯩꯝ ꯆꯥꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯑꯅꯝ ꯏꯀꯟ ꯀꯜꯂꯗꯅ ꯇꯨꯠ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯕꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥ ꯀꯞꯇꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯕꯕꯥꯅ ꯆꯩꯕ ꯀꯀꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯈꯛꯇꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯆꯩꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯜ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯨꯞꯂꯕ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯄꯥꯃꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯔꯦꯞꯄꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯤ ꯏꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯞꯁꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯐꯨꯟ ꯁꯦꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯣꯏ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯑꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯁꯨ ꯏꯟꯕ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯕꯣꯇꯜꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯁꯅꯥꯗ ꯄꯤ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯛꯏ ꯕꯣꯇꯜꯗ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯀꯀꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒꯤ ꯀꯥꯍꯠꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒꯤ ꯄꯤ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯁꯥꯈꯤ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯄꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯟꯇꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯞꯂꯒ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯒꯦꯠꯁꯦ ꯂꯣꯜꯂꯔꯣ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯒꯦꯠ ꯍꯥꯡꯒꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯥꯆꯧ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯖꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯒꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ
Surjakantana kaidorage Sanana yum yobaga pau bibiro Surjakanta pairakliba makhutu thangatlaga magi makhajaida tapna thami aduga hairi hoi changose ai leringaida lolo gate se Sana makhutu satolaga tapna gate lon khre Surjakanta su khudakta gari tu yangna thoduna chakre Sanatampha imungda changlaklaga kolik tu loisilamlaga mai kara changlaktuna hamungda tapna phamthai Surjakantagi phone ngaibada masadu leita pham khangdre matomta khali masai nganna thoklamlabadi phagadabani hojikti yamna su tengre he taibu mapu mabu kari su tohon biganako natrabadi e hamungda mukhipthai pung yengbada baro makhai helakle Surjakantana chatkiba pungkhai pharakadore Sana leita pham khangdaba henjilakle mana hana hekta tawrasira khale amuksu khanjane punga mata salakpadudadi leibe yaraktaduna call tawre Surjakanta pairaktre Sanatampha mihuldu mafam khanglaktre phone du phatlam thoi aduga phamungdagi khangkum kumtharaga ising glass ama thai masadu humangana pika bhorokle kaka thoibegi thodoktagi masadu leitadrabani phamung mayada amuk changlalaga makhada phamtare manangandu kangtholda nga thai mahak wakhal phathaba warakle makhut ani do muk paisali seliba phaniktuda makhutuna amuk kanna paisali mamitu mapina pungthan thankhre sor honba warakle ikhang khangudana phone du khinglei Sana khangbai pekhatli Surjakantana ahan waringda kamaina haraganoi Sanatampha ngasaidi phajilamba mayamdu hik launa kapthorakle adu tabada Surjakanta di ngawkhre Surjakantana madam kaidorage se kaidorage ba Sana khumlaktre kappasu lepte Surjakantana kanana kaidorage se thamose ai laki Sanana ngaiko Surjakantana kaidorage hayo Sanana nang kyam kuire Surjakanta hojik gyan tarakle pakhatpagi tawrini haiba khanglakle Sanada tapna hairei ngahak oire imasu ngaiduna lerame ngahak wari sarure hojik phamungda changlaklaga phone tawrakli sini angaubi keigi kapino Sanana phare thamage Surjakantana kaigino Sana makha taramdana phone thamkhre Surjakanta su amuk hana tarudre pothajarasanu khalle Sana su tapna phamungda kakhatlaga hipthakre Asumna matam khara hokiduna vote su loire Rajen vote kadre machanpi ubada dai khara hanabaga mapa Rajena wajau kharaga ngangbane aduga Surjakantana paisa thingjin khibaga mayamsi mapa oikhre madugi mathakta mana tawba thabaksi prajana pamnaraktaba asisu achaw maram amani adubu Rajen mapa machanadi atei makhoigi asoiba singduna masa oina thamlaga Surjakanta mapa machana paisa pirakhidabaduda oina yektuna leikhre Bhota chanthok chansing tawnabadagi khanglakiba samodu Helenaga muk sanayune mapaga muk sanayune numit chupa nungtigi adumaina adum leire adubu ok tawna nungtigi Helenaga leminaribusu samu Sanatampha gi manglan sagat pelepte aduga chapmanana Helena nasu Surjakanta gi manglan sagat pelepte Helena na taktuna Rajena machani luhongnaba Surjamanida gri taklare Rajena itaw aigidi ichanupini do aduna kuina inagda thamba pamlaktre luhongba si hongnaba tawrasi haijariba Surjamanina hoi phare adu mangare itaw adubada honglasi Rajena adudi karamba matamda Surjamanina lamtagi nini panbada lepnaba tawrasi Rajena adudi nupa machagi mamadu mangol amuta kahanbiraklo namitha aphaba ama yenglaga kari haige handakti vote khawdabagi nungaitabadu icha luhongmada kokhatlage Surjamanina hera itaw nungaitaba tawruranu mathangida amu kanna hotnaba haibaduni Rajen nokse mabukta luhongbasida hongkhisanu khali manisana chapudana thorakle Rajena ibema wahana banida londrasu yabaduda manisnana daibungo karigi loloidoino aigida laklagabu cha glass ama phawthaktana halangadro hairaga noksinai Rajena phare adudi cha su haure wari su nungaire adudi aimu hankinaba tawragene Surjamanina phare taw yobiro Manisana changkhige tawi Surjamanina khame hai mama ichagi luhongbasi lamtagi nini panba daida tawrasirana itawga tanarambani adubu numitha phaba ma yenglaga nang athum haw khara puraga mangolang ta karso Manisnana takpiri badubu karino moiba
kuthi nung thi yeng laga numitha iren jana panji ne lep kadaba luhongba numitubu moi bana kamdongna Sujamani na hai marei tawno aina karu chodi karu cho Manis nana aidi ne mangol kabaga ngamjaroi ko Sujamani na kari gi ngam loidoiba aina haidokiba wagi mamal kasi nangonda lecture ne handak se Manis nana adui wana te aina haijari basi kang khada lin changba khujinda tum yu basi kanana su pamna dabani Sujamani na kainu nang na haidu de adu oragana nang yaudраsu laikai gi mi niklaga thaba tari dana Manis nana ho thabiu ai tadi yawa ngamjararoi Sujamani na adudi nang inakta leiranu napam chalo chakro hari sini Manis nana ho chatlasu chatpa haiduni ai kesu khande Sujamani na hauji mang chalo Manis nana ho chatlasu icha halaklaga chatkani mama mapam chatladine macha duda nang kanaga leidoino napaga leidora namaga leidora hamdoriba aduda ichano paduna babaga leini haidi nachadu luhongbi horo aduna tadana imaga leini haraklaba ichadu puraga chatkani adudaidi moi bagi luhongnaba nacha leitre phet haidoklaga Manisna chakre Sujamani na ya masi machinsi yengune aina hongne di hongni kanana thingdoi bahuje phagi dagi luhongba numit leple Sujamani na thaduna lekai nupi ahum laklaga Helena bu mangol kakre Sujamani ngakna sangna yakhidre Manisna na nganglaga hinjile modusu pawpumna maktare sumnataki Sanatampha dani tadriba Sujamani ga Manisna ga kaunadaba thama hinjilakle Helena mabukta akhaba minok noktuna lemthokre mangol kaba haibasi luhongbaga chapmanare haibasi maha khangi sumnatagi matam ngaiba khaktani aduna mahak thausakhidre maramdi haujikti magi adhikari am chauna Surjakanta da leire mahangna pambasu aduk mangni Manisana mapuroibada wasu ngang khidre numitu machana chaksabadu yengsile Surjakantana imasu punna chaminarase Manisnana hoi imasu charadongni Surjakantana ima babana Helena gi mayumda mangol karu re haisi chumbra Manisnana chumi nangonda kanana haino Surjakantana ta chawna haibani Manisnana chumi karu rabani Surjakantana aidi Helena ga luhongba ngamloi Manisnana adu aingonda haidongnate napada haigadongni adu nangina thawni Surjakantana haigani adu babana aigi wa amata taduna sasat hekta tawsilibasibu karigino Manisnana ima su gyan ngaure ibungo ima haipam khangdre tanjaduda Sujamani changai adubu mama machado wa amata nganglamdana pun hagolaga chakre awaibu mak oina Manisna su saukre mapurebagi cha ising phawba hanna yengkhidre ka tongan khre Sujamani na khali aina haidokre haira phawbada mari marang tawi Manisna na mukhali asuk kuina leminarapabu ngangnaba yadi yungi amang atong karimta khande sasa tawsili numitha huina chagadabusu leite khachikta su yengdi nongma ayuk ama Sujamani Rajen hoida chatnaba sem sari magi upu phaktoktuna yenglobada afaba asuba firol amata yaramdre fi yanfamdam yengi amotba sudaba magi firol dana pithana yalaga lerami ma ping yaukre asukui basima Manisna gi matausi khangduna lakpani adubu maha khangbu ngambagi pangal loikre leramba saje ema tap pairaga Manisna thirei machagi kada mama macha punna lerami macha lerambaduda Sujamani khanjane adubu hairei hai aigi firol amata leramdribasi karigino Surjakanta yenglubada mapagi makhutai chaidu ure Manisna khumde mana glass kara taithoklibadu adum taithokli Sujamani na noina madu nana tadra in haribasa Manisna thawasadana hawatkhraga machagi fi yanfamdu yaliba fi singdu yenglaga furitu loktholaga hanglai nupa macha masi sugadaba natra atai dilaitraba machagi upu anihum lairibadu amamam to oina hanglaga machagi firol mana tanan thamlibadu haigi matagum hairei se imana ijagi damukta pareng suduna thamlibani apam khanduna selu nongmada mari manga hongdana nasadu nan legadabani sinduna selu imana nutigi subini handakti ima thabak yamna komi Sujamani na masinu pisi kaya dunone machinchi yengune masi phagi dagi sodna soiro ko masi nang aigi cha ising firol hidak langthak mayam mi yengtribasi kyam kuire Manisna na ho kanano swaidaga pepe ngangbidanu
mi yam lairiba natro akhoi yaudraba su lekai gi lekai nupida nekbi bagi nekriba neklaga ne pumnamakta tohalu akhoi dine karisu kalaktre aduna ka phau tongalabasini Surjamani na aina chatlu haibada nangna yadaba natra mama nangna yadradi mi nekta taba natra ne ya mase Manisnana aduna bu mi nekliba natro phanadum phare aisu hayeng haifam yam leirabani Surjamani na kari haidoi banangna ha kari haidoi no minangna Manisnana haidori aisu ichanupa matomta pokpa naitom satpa mani matumgi mangoldi mama aina kagadaba ai yaudana lakpabu nakhoi hekta awoi boina lawba yabro karakliba singdugi machada nachanupi du piu haidoriba ichagidi ichana pamjaba ichana yaba nupido adu khalaga mama aina hairugadoriba masi aina noi rajenduda haidoribani Surjamanina aina karu chona karini hairadi aina Manisnana adu waragana aina madi khainaba kuire aiga ichadi aigi nakta leibani haidoribani Surjamanina adu haido oragana napam chalo hanjen haire aina chapikhro Manisnana chakani leiroi yagadrana sum yengbibani yadradi chatoini adubu leikidraba layoikraba ikuduna sampati pungnamak aigi mingda panbiramidana adu loina puraga chakani ichaga hayeng nangi rajen haidu shirakanda moi bada muloin pitopini ma shidriba makhaidi lupam phopiroi ipaipu haktaktagi leiba laukharaga inkhol mache sigadi case taunabada moi bana ngamni aduna simadi lahoro aduga ichana tanjaba leijaba mayam amadi aingonda ikuna piramba mayam sidi aigi tare Surjamani changsilaklaga Manisnada sajaiduna set anirak kalli chalo nangna naibasi ai khanglakpa ngamdre Surjakanta chensilaktuna baba kainuni angang macha dauna Surjamani laukhalai kari angang mana ngangi mayam sidi Surjakantana hoi imana lale topiroba Surjamani Manisnada nang khangi hairamlaga chaidu langthoklamaga chakre Surjakantana ima nabra Manisana machada noklaga yam nai mama macha yengnaraga among nokmine sum khaluraga Surjamani Manisnagi matausi tofam chafam ama khangluktre ising glass ama phoba kanbinaba mi leiraktre thawena sausi harabasu handaki mathangsi maha khara saurak tawrabra haibasi amu khanjanai sum khanma makai khalaga kaida tai lada tai moduda tare modu leirabadi Manisnana seba tawbidrabasu matam kharadi khanaba yare khanduna modugi manak tamna lakle moduga Sanatamphaga punna leirami Sanatampha Surjamani lakwaduda pungngakri nahan muki thodoktu khangling ningsing lei adubu mabuk tapi Sanatamphani pendaba punama nungda phumjilaga ahal lamangadi matam punnamakta vyavhar tawjabini haukiwa wa punnama nungda phumjilaga hairi ningsing biro baba daso baba la e Surjamani changsinduna phami adubu mahak ye hinade Sanatampha laptop tuda mai mathaududa mai onsinkre modu tingak khurai bungo kari lebirage Surjamani na hai nang phone su off lay yumda jasi hai belak libani moduna aidi sida thadok paya duna tawbani patam kharadi laikhiba tare sida Surjamani na ada ising bhawa kanbina ba mi leitre kana de modu jasi modudi bhab tadre kaino indon me masangam drabo Surjamani na hongami sauriye moduna kari maram ginu khurai bungo Surjamani Sanatamphaги mamangda haigeba mayawna hairi aina mangonda itaw rajeng ni machanu pidu mangol karu so haiba aduda nandobri mani yadre aduda aina laikai gi minik laga tharuba adugi saurini modudi hana tarbani adubu khangsina daba saraga o mairo henjalubada nga karaba ko Sanatampha tapna hawalaga chatkre Surjamani di taning daduna chakri boining duna marau laini yenglai mabu phatana khalli adubu adugi ona tainabada Sanatampha chapuduna yam chinglemna ingna thoklai Sanana baba cha baibiyo Surjamani pungangai cha do lawi Sanana biscuit achambadu packet hanglaga plate da happy Surjamani na yarani bema chana badudi Sanana yamna natrabasu amani dang chabiyo baba asi haraga fridge dagi ising bottle ama lawthoklaga Surjamani gi manakta thami modhu machal gi matawdu uraga chakthokjai Surjamani da yengi Sanatampha da yengi Surjamani biscuit tu chage tawbada Sanada haifet yenglingai da nang haudadana prop kelaga table da tathokre
Sanatampha tapna changsilaga atabadu khungalaga dustbin da hapchali aduga phi ananba amana mafamdu kangna teithoklaga thammi wa nganglamdana mai phamfamda chatlaga amu phangkhre Srijamani sanagi matawduda haifam tawfam ma khangdre Sanatampha bu ubada mahaki thamoida sumatpa amadi adum leikibani thainadagi Modhuna Indon be mana yadabadudi craibongna tawbiriba karigino Srijamani na hai masu aina haibe yadribadudi Modhugi pran chakpidu amu hore adudi nahan hek hobadagi aina adu waduda ay yawhan birakanu aidi yawzaroi haikribadani aidi yawraroi sida sum tongana adum leijage Sanana thatlaga tapna hairei taso imana sauribadu fazana themlaga amuk lakpana pharoidra baba aina ithanta leiba nungaitaduna tasobu khara leibiu haijabagi tasawna yabibani adugu taso babana pamba matam kharadudi yumda chatpiruru aduga imana sawba hek phabaga aigi nakta amulakpiu aisu ithanda leibasi nungaiti Srijamani thuk laukre chawkhraba yumjawduda tanau tawnorobi mahakna mathanta leigadabadu khanbada mahak humang kangi tu chungi mabu sangnaba mi leibadusu amata ude kadai chakhrabano hangningi adubu ngamdre Srijamani adu hakna thamoi pipa mabuk phataba midi nate mahakna thoibabu lana khaluba asina sanabu mana lana khankibani nupi machasigi wangang sanga lamchat bebar masak matau ing tappa mayamsina hawbadagi mabu tattana sumhatpani adubu mataw rajena magi machabu minai oina sinai habadu tabadagi mahak sauningkhibani adubu ngasidi mahaki maruki wafamdu lalaba jala haiba mahak chingnarakle Srijakantana nupi machasiga toina loinabaduda kalaptuna mangonda shirana tamjilabra haina khalakle mahak masana yengbadadi nupi macha asigi asoiba mapa amata leite usu ude haibasi ngasidi mayek senglakle adubu magi marup rajenda chinputha thoklubadugi mingonda laningdabagisu ayamba pumnamaksi thokibani mahak maru luktharaga hagalai aduga moduda onsilaga nangna chappa pharak taragana nandon bemadu sidana nawga loinana tharaklagi noi miyam changduna nandon bemadu themu nachal sisu matomda leirabanina thadokpa nungaigadaba mandre phare ai chatlagi wadu karino kanada haribanodu Sanatampha bhaptai adubu karisu khumdre madudi tawriba matawduda mathamoidu haraujabana loire Srijamani gi magun mahak munna khangbani harau mandana hoi aduna pharani khuraibongi je ho Sanatampha nuglai Srijamani modugi matawduda nokningba khanglaga thokre adubu Sanatampha Srijamani na mai kakabu ngangkibasingdu kaurabra kaudi magi kakada Srijamani na athiba wahai kya sizinakibadu Helena mapa machana insilaga haikibani haiba mahak khangi adu pumnamaktu aranbani haina singdoknaba tanja amasu mana lawba pami achumba adu khanglaba matungda oirakadaba Srijamani gi saktamduna asengba saktam oigani haibasi sanagi arepani haujimakidi Srijamani gi asoiba mapa khra yawkhrabasu adumakna mahakpu phataba mini haibadi langani haibasi sanana khangi Modhuna ichal thoibiya nangsu taredana amu aina lolubagi kanadre lan thum pamana ngawraba haudong ikai khangdaba rajen haidugi machanupi samangdu mangol karu re haribasini hauji nungaidori bani akhoi imungdu Mahabharat lan jaw amadi leire khuraibona haudong rajen dinarubasi imungdu sanigi dasa changbaga chap manare sanana imana khalibana karino tasaw Modhuna ahanbadadi khuraibona haidokibani haiduna indon memadu yarami haidokhiba wani ngakhom thoi haina khalami adubu nangna khanglibaduni Helena haibidu pura sangsara manido haujikti indon memadu ma hek ubada anaba hawi ma hek lawbada yumdu yumoina palare habisi mahakna khangi adubu yaragadi haiduna phaniyamdi khanglambani nupididi nomonomagi lena henjile mai sajatudi kaidigi foreign turendaga chatnaramodra nabung hoidi khangdre adubu akoi sadadi pura seba nabinido aikoinaga sumnaga hairurabadi mana chakhatlibani kaina harektoribani do Sanana achumani taso chakhatpasi bhab lana chatlabadi adugi masak yamna thibajani Modhuna madumakne ibungi thoibi taibang miyoiba aikoina khwaidagi ngakpasi isor magi nongdamni kanana su khangma ngamde pumnamak magi apambani sengbadagi senglaba amana maibu phina kuptuna thamba yade haibasini achumba lambida chatpa haibasi matam khara wajarabasu nongmadi adugi mahi soidana phangba haibasi hungna sani mapu mahakna kanagi laibakta kari iduna thamli haibasi
apong bataybang ziba ikoina lamba phangbanati adumakni ngasi thokadarubisu Surjamani mayumda halaga pothafam khanglarwai khanduna gari mamai leiduna Rajen khoida lakle numit chap yungba matamni gate mapanda gari du khami masadusu itan tanthare Sanatampha thingnarubanara haibasu khangde tanna Rajen gi manakta lai Surjamani na itaw kanamta khumlakte phampham kada amung changi kana suleramde koinadabagi haunaba mahaksu imungda adum changi ngasi mahak masasi ye hinade gate hanglamba nupa machaduda hangge tawbasu thoki lerame mahak mathakta matawbu kauraga karakle wari saduna nopagi makhol tare Rajenga Helena gi makhol oiraboiningduna masu nokfe tawjaduna changlai he ishor kari oiragaba Helena gi kama pa yorpada mahak maya karaga chaplepkhre Helena na ibani da yuramba tingkhangdu phajana satkhi natra thamoise pele he nongmaina mathabakta dang Surjamani karino kanano haiba mathomaram khangdre nupaduna as mi tani nangsidi ado thoiba hatpati loire nangina thodudi kamdauba Helena na aigisu loire na mangol karasidi kanagi matik lei luhongba thuaibagi adugi mathakta Surjamani wasak chetpa mini mana luhongba tarai toklo Helena na ming palapaduda Surjamani khangprek khangi nupaduna adudagidi Helena na adudagidi Surjamani gi mamangda afaba saraga lanthum lokthokpa aduga Surjagantagina khwaidagi yeknaba nupaduna chumi adumagni ado aibudi kaubikinuko nangsi yungi nupima oidrabasu koiminaba phawdi sathina nungairi haiba Helena na chapmane gainu aisu nangonda leiba pamdabai wani adubu nungai thokpai wakhaldi manari tukachaba minokna kadu pumnin nili Surjamani mami tandan pairai chatlagi haina tumina mamai lei thorakpada Helena na phibam amada hekta Surjamani gi maralsi ekhoi gi oigadabani haibasi babagi achetpa wakhalni nupaduna adudi Surjakanta gi nupi oisilaga nachama hek yaropaga Surjakanta gi punsi thumchenba Helena na ichadi nangi oina poklasu yai Surjakanta na aiga leiminagani haibadi ai thajade adubu lubu luhonglabadi nangi nachadu hek miro lapada mabu hatkani adu oredi angangdu nangi ni kananasu khanglaroi nupaduna has aidi nahan ke adu wakhalgadi khaludene adudi aidi ichagi masak uba phanglane ichagi mapal nantang charene amuka sohana hainadraba hangkoiraba minoktu noktuna pungning ni le mafamdu Surjamani wantharakadore makha tarurabadi mahak yararoi khanduna yumtadi yahorage khalle mahak humana pikana yum yongna gari du yangna thoduna lakle ochina sina mayumdi yore hek gari dagi kumbaga machaga manisnaga kaurei Surjamani na hai kana lege mama ibunga macha khonjel du kainum tawre heba mama macha khangle chenthoroktuna Surjakantana baba kaidore mapabu chensilaga koli manisnana moi baba kaidorage nupa macha napa du imungda pusil kaidore moi ba Surjamani na koksi yam ngaure mama macha na samduna mapabu pusili Surjakanta mapabu hibalaga fruit lokthokpi khomsu lokthokpire manisnana moi ba ising thaksise Surjamani ising du lauraga thai machana fen thagali adubu maha humangana pikangli nungdagi achipalai hawa ma hore asengba magi hakchangdu phibam kaikhre masadu yam wabu phawre sonthakre Surjakanta Sanatampha da phone tawi sanana tamo haibiu Surjakanta na madam heart medicine amadi neurogi doctor afaba amamta khalaga aigi dangta thabiroba amuta visit tawinaba request amta tawbiu sanana kaidobo yauragi tamo Surjakanta na baba ikhang khangaudana masangamdre sanana adudi sangaidana pharoidra tamo Surjakanta na hoi adubu hojikti yam sodhaki basida chathok jasinda amu henna sondhakrabadi khanbagini yumda ngaya pothan janingbani aduna yumda oina chek macha amamamta tohalase sanana hoi phare tamo adumaina tawrase adubu babadu aigi da sulaklambani karisu tawkhidabani yam thukhre wani pharese aisu ta chauga punna laklage adudi doctor kana tabage ai check amta tawjage Surjakanta na hoi tawbiro thamjarage asumna Sanatampha na sinduna doctor sing laktuna check tawre mahak masasu moduga loinana lakle sana mayamna leiriba adomda lai
Modudi Surjamani manakta changkre. Sana changlak paduda mayamdu lepkhatli. Sana nokmi phamthare. Mayamdu su phami. Sanana yamna nungaijare Dr. Uncle ahuma karisu thoidokpa asoi angam yaubidrabra babagi se natragana medicine gi head lokesorna karisu thoidokpa tawde ka hena lubu oroida madam akhoi punna tanaraga tawba yabadu tawjarabani seriously tadabra khanjai adubu sangaida henganchi amuta tanaraga pobiragladi phani khulai suna yauraga amuta check phajana tawthoksi adu madam ga Surjakanta ibungoga amuta punna tanabiraga tawrasi Sanana yamna nungaijare Uncle aina haijabada Uncle ahumna tengbirakpagidama nachana singwa ngamlaroidaba lamana matun singjare asigumba mahaki wahewata lamchat bevar mikau miram minungsi ikai khumnaba amadi employee singbu nungsiba asina sangaina mayam maraktagi makok thongba ngambagi maram amasuni sangaida thabak tawriba singna mabu ubada ipenda penjaribani pikna lamchat khangbini thotna marin leibini fajaba sanagi saktuda lamchat na tangpha thingbini Dr. Ahomduna adudi akhoi mu yaunaba tawjaragi madam Sanana phagani adubu clinic yauraga madabigi amuta unabiyo Dr. Ahomduna phagani madam adudi Uncle khoi amu yaujarage Sanana phagani Uncle Sanana madabigi unau haribadu visit charge ki damaktani mahakna mamal yamlaba doctor singbu asumna yumda kawbasi makhoi gi thamagi salary dumak nomagi awamal oina katli Surjakanta su sangai gi niyom munna khangbanina tumina leire paisagi wafam hodoktre lokesorna adudi bungo ipa khoi amu yaukrage Surjakantana phagani ka kasing yaubiro Surjakanta Dr. Singh adubu thindopa thokre Surjakantana Dr. Singh adubu thindokriba matamduda Sanatamphana tapna modubu kaurei Sanana tachao Madhu tholaklaga kidore bema Sanana ai babaga unaba yagadra Madhuna kaidaw yadani ai tung ilo Sanana karisu ta hodrabra Madhuna tachau kumbham khangdre bema ichalna changlaga yengro lao thongjinda Manisna ga thengnari Manisna sanabu ubada mamit kuptaba makhai yengse ing chiklaba saktam du yengbada wakhal santi phangbagum tawi Sanana ima bababu Manisna na oo ibema lao changla oksida Sanatampha tapna changlai matamduda Surjamani di kamdauri magi mamiti pangli adubu madu chumdringni manakta kanana kari tauri kanala ai ma amata khangde Sanatampha changlakpadu ma bhab oirudre magi mamita Helena gi saktam murti makhoina sanahauba wari ma kanbi nupi machadugi sajat lichat Surjakantana mapok kumwongi thoramda ngangkiba wahai laikhidraba thoibagi mafamda Rajena insinduna mahakna haikiba khon ngangkiba wangang Manisnana kyarak atingba pibada mana takidaba Rajena paisa ta piyu haiduna ta leibada mana marupni khalaga tawkiba mayam angang oiringaidagi punsigi sandya yausilakla phawbasida mahakna kayada nungsina Rajena haibada yaduna lakhiba pumnamak asi magi mamangda lila drama amagum amagi mathangda ama tholoktuna leire Sanatampha tapna changsinduna kaurei Baba Surjamani khumde Manisna chalon bajat kre Madhusu inakre Sanatampha amuka su kaurei Baba khumlaktrabada Sanatampha na khangle madudi karigumba thodo oma maraksida thokre Surjamani wakhalamada tauduna leire kari orbajano ngahak wakhal khalaga mahakna amuka Surjamani gi makhong paiduna nomlaga kaurei Baba Surjamani taha bhab lakpagum khanging adubu Sanatampha da mungni yenglaga Surjamani lepa leitana mamitagi mapi sintharakle u macha ama tubadi mathantani adubu pamil ujau ma tubadi manakta leiba apipa pambi kaya masa maringna konsili haibago ujawi masak oiba ahal asina punsida tawthokta mawngda mamitagi mapi leptana tarakpada Sanatampha tafam khangdana gyan min mangle maha chap leptuna leire phana kuina leiruraga amuka su kaurei Baba Surjamani na khuyada leiriba chair duda ingit tawduna hari nupi macha phamo Sana tapna phamthai Surjamani makha tarai nang lakpa yamna phare ipana nangonda singdokningba afam khara leirambani Sanatampha chingnaba phawi adubu tappa khonjelda kari wano takpiyu baba Surjamani na nahak amasu nahaki laikhidraba kakagi mafamda
ipana yam lanba mat laikhreni nupi macha ngasi nangi kakani hingduna sangsar sida leram labadi ipana mafamsi ichil sina mafamda haijarabadi yamna pelamgani sana mamitagi mapi taba hore lepa leitre Srujamanina sanabu munne yenglaga baton fangduna ichagi thodoktuda lakhiba nahak amasung nahak ki layo khraba kakabu ipana miyoibagi wangang ngangkhidrene Srujamani kapi nakhoigi nafamda tamthiba wahaiga konana ikaiba pikhibadu ipa lan khrabani nupi macha nahaki kaka laikhidrabana ngasi nahakna nahaki kakagi mahut sinduna ipabu amukta ngakpiyu si hairaga Srujamani kaptuna laikhre Sanatampha su kapi adubu kariguma thodo ama thokle haba mahak khangle karigino haina hangningi adubu hangba ngamdre ahal asigi sathina ningba kairaba maichakna kahatlaba saktamdu mana ure karishu haiba ngamdraduna mapi te thoklaga tapna khumlai baba miyoibabu soidaba ngamba kana laibage ahal oraba bababu ngakpiba amasu ngakpidaba haibasi nachagi itigi pana chade nachagidi babana nachabu lahandi khanglaktuna ngakpiriba adu khaktani nachana pamjariba apangmi nachana wakhal thenbadagi sauduna tawkhiba thabak sing adubu apangmi angangni khanduna babana ngakpiyu adubu Sanatampha mabukningda magi kakabu kauduna kapchaba haurai kaka taraba natra naha uraba natra babana kakabu landi khanglakle babana kakada lalle haijare kakada ngakpiyu haiduna kaplare kakada nachada tattana haibiramba achumbana pumnamak magun lei haibadu ngasisu amuk hanna chumle ngasi kakana taibam pansida aikhogi irakta leram labadi kakana ngasigi numit asida kayada haraujaram gadaba kakagi thamoina kayada penjagadaba adubu nachagi mitta madu u haina tamlamdre adubu leram lendagi kakana harau minok tamlamgani khallaga apangmi nachana su pinthok jarage ngasisu nachana kakabu kahawba leijatri apangmi nachabu matam pumnamakta senabiyu Tanjaduda Manisnaga Madhuga Chapuduna changlai animak mai magi mapi sasat taichoknai Manisnana karino khali Srujamaningi ngasigi matausi Manisna gyan menama ita tadre Sanatamphaga kapinaraga leirambaduda amuka hena mon khali Madhusu karino haifam ama khangdre adubu Madhuna mayam cha paisi se ibema ta chawna lonba cha thaksi haukrabajani nangdi angta thaklamkhiroi mayam pumnamakna Madhugi cha hainaribani Sanana ahoi ta chaw Srujakanta su changlai mayam wari ngahak tawraba matung Sanana adudi baba ima ayamu Manisnana ibema halagi harira Srujamanina nabunga punna chatkadabra nupi macha Sanana khomdringaida Madhuna ngaikho ibema nang ibunga macha thilalo ai ngahak leiraga laage Madhu Srujakanta da michi khachali Srujakanta nokfet tawi Sanana hoi phare ta chaw adudi mayamdu lehaure Srujakanta Sanatamphabu puduna lagle lambida gari thona Srujakantana babagi manakta kapluri baduna karigino medam Sanatampha ngakre karamna mana khanglibano khalai aduga khumlai babana nahanmu kakaga aigada chaikibadu soikhre haiduna singdora itamo Srujakanta matomda khali karino ngasisibu babasibu kariguma madi leire karibu oirigaba Sanana tamo Srujakantana Sanana ai wa amta haijage Srujakantana hayo Sanana babagi si mathwai yamna nungaitaba amadagi tawba male kari maromno haibadudi khangjadre aduna tamoga imagana bababu mathwai nungainaba tawbiyu Srujakanta Sanada munni yenglai mayek singna haibiyu meda Sanana aina haijabasi tabiyu luhongbagi maramda tamoga imagana babada tattana marai tawbasi lepiyu Srujakantana madugi matangdu engonda haibirakanu meda madugi matangda khaninningai lekte Sanana adumna haibigano tamodi aini yamna munna khangjai amakpo amata yaudabani adubu babagi awabu ubi matik leiba babani mana tawba thaba khudingmak maram loina leiramgani babana phai khanbadu tawjasanu Srujakanta makha tade makoi pakromda garidu thaujilaklaka khame Sanatampha magi matung adum inai wadi ngangde park manungda changlaklaga famlaba matung Srujakantana haibadi babana Helena ga aiga luhonglo haibasi ayaro sira Sanana tamo mayamna asuk saunara phau
mabana namduna luhongnaba tawriba asi mabana jin puthakiba adunani adusu yamna chanaba marup anigi marakta Surjakanta sanagi nakanda napi maraktu de hipthakre sanagi makhutu tapna pairaga haire makhade sanana aduna mafam matam chadana mabana luhongbasi toklurabadi mamana basingna kari haina kini Surjakantana aduna haibadi ai luhongbasi yaro sira medamna haninglibase sanana adudi aisu khangdi tamogi apambani aduda ai comment leite ngasai sim tarambadagi Surjakanta saurokle Surjakantana medamna haribasi aina taba atopa nupa ama pamuklabo sanana aina haijagadaba waloidringaida tamona marak thathatana ngangbiba natro Sanatampha sauduna fetlawna mamai leithoki tawthoktaba sanagi thajadaba matawduda Surjakanta thamoi ithak hokre mahaktabu nungsijabada ngauraba Surjakantagi thamoini mabu phangloidra khanbada mipairiba manaktada leijaraga haraujariba penjariba magi atapa khonjel tabu taningliba oina chawbi matau tabu yengningliba nungsiba mahak natana atopa kanabusu yengingludaba Surjakantani sanada nuksilaga haire adudi makha hairo sanana tamo he hairo aidi toe Surjakanta makhol thokna kanna nokthorei sana maning mamang yengaga suktoga mi tani batamo Surjakantana taning dajasano asuk nungsiraba bo Sanatampha tapna haire aigi wasi amta loisingi tamo amta loyo phauta biyo Surjakanta noklambadagi lepaga tapna haire hoise hairo sanana tamo baba ahalni ahal orabanina achumbada pambani aduna akhoina bababu lana khanbe yadi Surjakantana hoi chumi adubo madu haidunasu ai luhongbasidi yaba ngamloi meda masigi maramdi anini ahanbada medam nataba atoba nupi amata aina aigini haina loksinba ngamloi ani subada Helena bo aina yungi mau aina pusin bhaibasi karamna pusingadoino ai pusinba ngamloi sanana tamo ahanbagi sidi masa oina nakanda thamlaga babagi yengraga ani subagi si khanbadani aina pokchakliba maramdi ichi Helena si ekhoina semdokpa ngambagi wangmada leikibasini wangma asi mahakna lalamdrabadi aibu thajabiyo ai mahaki mukhongda tujaraga kaptuna haijaramgani madudi tamona yanaba chatpiyu haina sana mapi ira chelei aduga makha tarei adu mahakti akhoi pumna maki wangmada leikhre ahal oiraba babanadi madu khangjaba natte khara makhai yaningdrabasu angang oiribagini mau oiraga gyan tajasani khalamgani babana sana mapidu udanaba Surjakantadagi haifet leithoi adubu mahakna khangdabani Surjakantadi mahaki makholdang tabada Sanatampha karambu mongda leiribage khangba ngami Surjakanta amadi Sanatamphanadi ahal aduna Helenagi asengba saktam ukhre habasi khangkide Sanatampphana khankibadi Surjamanina mathwai nungaitabasi makhoida laklaga moduda hairambadugi matunginna magi tamo amadi mamai bemana luhongba adu mare mara tawbagi oiraboi khankibani Surjakantana samjilai to asi medam magi damakta ekhoina wagadoribasi karigino sanana magi damak waba nate tamo aina waribasi ahal oiraba babagini babagi hakchangi phiyom sigini Surjakantana adu oiradi medamna habiro kari tawsige sanana yabigadra aina haiba Surjakantana hayo sanana luhongbagi damakta ngahak leitana khanaba laungnabasi tokpiro imabusu tamona khara thembiyu Surjakantana themge adubu imanadi luhongbasi yaroi aduga ainasu yade medambasu thadokpa ngamloi makhoi yamna tamthina phataba mini haibasi babana khangde sanana adu oiragana madugi matik chaba pramandu akhoina babada utpatabani tamo adu puthokpa ngamlabadi akhoina pumnamaktagi pungen henba matik chaba babani tamo ngasaidagi sanana haininglibadu Surjakanta bhab takhre madu mahakna mabukta chena thamkhre aduga ngausinaba amu hore Surjakantana ado kainomta haigeba hairaga kesine sana khumdi mamai leithoki Surjakantana mina hangbagase khumdine sanana kainu haibiyo Surjakantana hairage sanana to haibirakanu tamo machindu tumthoklaga suktoklaga mu onthoki Surjakanta noi aduga aina haidoise yagadra Sanatampha magi matawduda noksu noklingi adu nokningdaba saraga tamona gyan taraga ngalakpa wa oiradi aina ngasi phau tamona haiba yadaba yaroktri ado
normal natabida hara adi khangde. Surjakantan normal neba. Sanana adudi habiu. Mamitu sanada faitak yenglaga Surjakantana. Adudi aina praman puthokpa ngamdrabadi Madam khoida oina yawong injaba tare. Sanatampha mangonda haifet yenglamlaga hagotkhre. Aduga lebi hokhidoira ai hanjaram lage. Tapna chatpa hokre. Surjakantasu noklaga matung inarei. Gari manak yaubaga thong hangduna sanabu kahalaga masu karei. Aduga mingselda sanabu yengduna adum leire. Gariga thaudagai. Sanatampha kuina thongmandabududa Surjakantada yenglei. Adagi mana yengliba mingselduda yenglubada Surjakantana mangonda sugalai. Mabukta noklinglabasu Sanatampha saujinaraga onthoki. Surjakanta noklaga garidu thauba hore. Asengba tasengba mana thengnaruba thodoktu Surjamani magi nupi angangda liba phawba hangoire. Machinduda madu panduna magi yumgi loinabida liba phawba mahak ngamdre. Hangoiba ikaiba pendaba sauningba pumbana magi thamoida utup achauba amna nanbaga chap manare. Adumakna khangma ngamdabagi mahak thodoktu thengnaruba matung numit kharani anaba loikibani. Naringai matamduda thazadaba Helena kobi nupi machadubu ki tukachaba nupi obibu thazadaduna mabukningda chingmu wakna pekhalakpa matamda khangma ngamdaduna ahal asina Sanatampha kobi nupi machasigi wangang sangang lichat sajat fije chakcha lamchat bevar ing tapabu he ningsingduna afaba misu adum leiri haina he khandokpa ngamnaba honakibani. Manisnasu mapuroibaga chinda pawdana khidre. Handak magi mapuroibagi machindagi luhongbagi wapalakpasu takidre. Manasu hangludre. Surjamani naba khara phagale pura mapung phabadi natri. Asikumlaba matamsida Rajena machanupi Helena puraga anaba hangbalakle. Rajena kadomdano ibema Manisnana Surjamani kada lambi chingduna somdani taibungo somda lengsinbirao ibema somda lao. Rajena hoi Surjamani mapandagi khonjelu tabada mamit mana chap yungi karino amu tawrak lisina haina khalli. Rajen changlaktuna Surjamani gi manakta phamtharai aduga hairei magi baba nai haiba tabada mani hena pakhachari bani chatlusi haina amtoiba khangba lakpa ngamba nate khara khajik nungairabrai taw maikhum gi tat haidoktuna takhrabada madu khangjadraduna ngangliba mapa machagi tat ki kumhai du yenglaga Surjamani noklaga khumlai hoi khara adu nungairei taw. Helena na aidi baba nai haibaduda laifamga khangludre pakhatpana. Surjamani Helena dadi yengdana thoina waruni chasidi adu hakna akanba nate ichana ipabu nungsibana pangwa wabani. Manisna chapuduna changlai. Rajena ibema wana honabiramle modudi. Manisna na khomdringai Surjamani na aina thaba ama thakibani. Manisna chaplepi mapuroibagi pakhomda pungang hakre maya kaduna mapuroibada yenglai. Khwaidagi hena Helena na ngakna khalai. Karino modudi Sanatampha-gida nahan lehubani natraga wafamsi Surjamani khangdaba jala angamarai khangdabini mang tung yengdana dak hikta hairei ta modudi a Sanatampha hoida lehuwe babadi khangbidabra. Surjamani na aha hoi adumak aina thabani bema ichadi kaidoba jatlubano. Moduna tamduna taraba Manisnana mapuroibagi pakhom amadi Helena gi wangangduda Helena da marau laini yengi. Sin saudaba Helena pakhom pibam khangdraduna iya tawraga mamai ngak sangangna tawduna leibadu ubada. Rajena itaw Sanatampha hairisibu nahan muksida khana chainaba tawduna yamna usithoidana tawrambadu natrane. Surjamani na mani itaw adumakni. Helena na hairisibu baba nacha bhab taba ngamjadre. Surjamani Helena da yenglaga nupi machadugi kaka makhak leijarambadu phataba mahapapi kanano hatopi khredana nakhoi su khangliduni. Helena swailawi mamaidu hutha leiduna khangi aduda aina farabasu phatrabasu ichagidi medamni do leisabi machaga oire aduda modubu khara yengsilu haina thakibani. Manisnadi ngasaidi sanariba wariduda gyan men tadre mahak pungang akhre modu tharibasi machanupana thabani mapuroibana nate aduga amana magi mapuroibasi adu hakna oida padabada thawai yawba chatpa mi nate adubu ngasi tawribasi karino mahak khanba ngamdre. Helena gi matau ubada Surjamani mabukta akhaba minu amanuk lai
Helena mapa machadu magi mabukta singduna lekhre. Rajena, hoi hoi, itaw na pamlabadi adu mangaire. Adudi itaw thuna phabiro. Nacha sing luhombagi wafamdusu itaw ga ega tanagadaba khara adu leirido. Srujamani Rajena yenglaga noklei. Mayamdu khara ngakchanai. Manisnadi ngasi si karino mapuroibagi matawsida haifam tawfam ama khangdre. Srujamani nokna hairei. Ahoy itaw na pamlibadu makai takpiyu. Hek takpiba makai ngamnabu honajagani. Angamba yenglaga tawjagani karimata wabirunu. Icha singibu tawdaba yabrado. Piklingaidagi pisak piklingaidagi itaw ga ega chakpukham umatada chaksaminarapani. Itaw nasu ai yaifanabada khanbiri haiba yana muna khamjei. Aduga ai nasu itawbu nungsiba hingalakli. Icha nupi Helena aigi tampakta chawkhibani. Rajen mapa machadu ningkok tawi. Aduda yumsigi top topa amana itaw ni hena khanbiri baduni. Aigi sampati pumnamaksi laikhidraba aigi ipai bungona aigi loinabi mahakina pamjaba mamo asida loina pirambani. Masi yumsigi chatnabini. Tawbatabu masi pumnamaksi uriba itawna aigi loinabi asigum itawi ichanupi busu tambiba tai takbiba tai. Icham chamnadi hekta mo oini hainadi lakpa yaroi. Rajen mapa machadu wa khomba ngamdre. Mamaidu thampham khangdre. Manisina mapuroibada mamit kuptaba makai yengli. Srujamani noklaga makha tarai. Lairiba mayam haibadi aigidamakta sunombiriba mayamsi dukan hegan oiro farm oiro thikanunga gida yenglagasu simi machadagina simi achawa pha oiro nokar chakar lisingdagi tadana lairi. Punamak asi magi level da minungsiga loinana yengbatai. Mahak asengni mamama oibatai. Thaksi khasi dagi horaga lamchat bevar chakchayu thak chikhona khonba ingthaba. Punamak asi kitangai fadaba itawni hena khangbiri baduni. Samna hairabada aigi imodi ingtappi asengba laisabi ma oigadabani. Nahan kai mayambu swaila honba ngambi Helena du ngasidi mahak masa oina swailawi mako uru lei. Adu punamak icha Helena da karimata tadana leremni habisi aigi asani maramdi mahak itawgi angangni. Itawna aibu khwaidagi hena muna khangbiri baduni. Adudagi hena aigi karimata pamjade. Awang anungi awarapadi karimta leijade. Madugidi thoina karimta khanbirunu. Maramdi aigi imo oina lakadoriba adugidi aina kari tongana thamgadagi habisi aina hotpa loijarabani. Adubu karigumba aina pamjariba gunsing asigi manungdagi ama hek walam labadi ahak yadi asi khaktani itaw. Chumna angang oibagi tawjabadudi ehak kaide. Aduga fataba thabak haibadumadi ehak yade. Aigi gun piklingaidagi itawni hena khangbiribaduni. Aduna selgi damaktadi itawna hena wabirunu. Rajen khanjanai karino haiba bhabuma ita tadre. Thoina kaina ngangbusu nate chumna sum haibasu mali. Adubu kadai waidano sobing ningkok pa amadi yauri. Helena di ting ngawkhre. Adubu Srujamani da karimta haibadi ngamdre. Tumina phone metuna lei. Rajen hogatuna hairi. Adudi akhoi amu itaw. Srujamani na fani. Manisina mabukta kalak pilaga hairi. Haima daibungo chatlagi haibiri bro. Aidi chaksa khrasi haige tawraga. Rajena ibema matungda chamrak lairi nasidi yaukrage. Manisna na ibema chatlo ko. Helena na au mapa machadu thokre. Manisna mapuroibada munni yenglei. Srujamani na kaidore mama kari khalino hairaga noi. Manisnana kaishu tawde moiba pothabiro warani. Srujamani na potharage. Hai ensanga do ahawba ma hauna thong ko ai ngasidi chak yam lami chak puk thana chadoribani. Manisna apurebada ngakni yengi. Srujamani na haima chak lami haiwani nangbo. Manisnana moiba. Srujamani na haune. Manisnana karino. Srujamani na kaidorage karino bo. Manisnana as khangdre da ai. Srujamani na haima kaidorage ni mama nangbo. Hairaga noi magi loina bigi moongduda. Manisnana khangde moiba ai handa ko yam ngawi haisini. Srujamani na kari tawbada nate doctor yengsi haibro. Manisnana ho doctor yengadaba nate khangde ai chale chak thongluge. Srujamani noi Manisna ngang dana thoki. Srujamani Manisnabu yengduna noklaga lehawi. Adubu mabukta Rajen mapa machabu mahakna kari tawrpa ngambagi yengjaw haina khankhre. Srujamani fariba makai phabani horoklabadi khangba yadaba thingba ngamdaba misakni. Rajen amadi Helena na yumdi yoroklaga tare tara thokna khanarei.
ꯃꯣꯙꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯕꯕꯥ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ, ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯕꯕꯥ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯣꯙꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯈꯤꯕꯗ ꯕꯕꯥ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯨꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯕꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯤ, ꯅꯆꯥ ꯊꯨꯗꯦꯛꯆꯧ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ? ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯒꯦ, ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯣꯡꯕꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯍꯣꯡꯈꯤꯁꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯕꯨ ꯅꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯁꯤꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯑꯗꯣ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯕꯕꯥ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ, ꯑꯩ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯐꯅꯤ ꯕꯕꯥ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏ ꯀꯥꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯗ꯭ꯔꯤꯡꯛꯁ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯂꯦꯕꯦꯜ ꯋꯤꯁꯀꯤ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯗꯧꯅ ꯊꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯀꯨꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯦꯠꯄ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯆꯕꯦꯠ ꯆꯕꯦꯠ ꯅꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯤꯟ ꯆꯤꯆꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯃꯤꯟꯅꯥꯏ, ꯅꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯇꯁꯦꯡ ꯇꯁꯦꯡꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤꯅꯤ ꯃꯤꯟꯅꯥꯏ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯒꯙꯥ? ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯏ ꯇꯣꯂꯝꯃꯣ, ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯤꯟꯅꯥꯏ ꯅꯪꯕꯣ, ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯇꯣꯂꯝꯃꯣ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯒꯦꯠ ꯍꯥꯡꯂꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅꯤ, ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯣꯡꯅꯥꯎ, ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯑꯊꯣꯡꯕ ꯁꯨꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯂꯋꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ꯫ ꯇꯣꯂꯝꯃꯨꯅ ꯐꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ, ꯕꯣꯇꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯊꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯂꯝꯃꯨ ꯂꯋꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ, ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯂꯋꯥꯏ, ꯃꯅꯤꯁꯅꯥ ꯂꯋꯥꯏ, ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯂꯋꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯂꯋꯥꯏ, ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯋꯥꯏ꯫ ꯃꯤꯟꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯇꯨꯖꯕꯤ, ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ, ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ, ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯂꯋꯥꯏ, ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝꯕꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯅꯤꯍꯦ, ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯅꯨꯄꯤ, ꯐꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯄꯤ, ꯂꯟꯗꯟ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ, ꯅ꯭ꯌꯨ ꯌꯣꯔꯛ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ, ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯄꯨꯡꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯏꯅꯩꯅꯩ, ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯎꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯈꯩ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯂꯝꯃꯨ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯦ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ? ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ, ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯧꯏ, ꯏꯆꯦ꯫ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯣꯂꯝꯃꯨꯁꯨ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯊꯜꯂꯝꯂꯒ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ? ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯑꯁ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯇꯥꯁꯦ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕꯣ? ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯗ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯈꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯜꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯃꯥ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯔꯒ ꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯒꯠ ꯆꯒꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯩ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯉꯨ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯣ? ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯒꯦ, ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯁꯤ, ꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅꯕ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯐꯔꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯃ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯀꯩꯕꯨꯅꯣ? ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯅꯣꯏ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ, ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ
ए अदु कइदोरगे करी तौदोरिगे दुदा सामुना प्लान दु फजबा अमा आई मतम दुदा सिलके ngayo Helena na fare nang thok toro adubu mai pak tab diaro Samuna hoida kanade koi badum chatlusi Helena na as Samuna natraga ibani oine luhonga siro haraga wathi torei Helena na taning de tamo samu wathi waram torkan kanada bada nupa to bada luhong do adi ngasi asuk kuina warak liba torok liba myam si karino ai nu shinungon adu adada interest liba minate fargam tarkan aduna ai oine di luhong basi pamba nate hong do suyai aduda Surjamani gi marasi machanu pasi da laitadi ai gi oiba yaroi da bagi tawani Matam gi ichel akan mada tawtharakpa punshi kaya gi awanba taibam kanana thingba ngamde taruba sangmana ba ahangba atyada angawba lasing mafolgum laichil na tayang tasoy na paiba sakang da bicheklana awangba nungdol atyada sagan tufang khaptuna mapang oiba kanabu thiramba Korogi ngang rana ba masikna yeibada malim laymay thaksida asang ba uri upalna layrang singa kunana harang minok tamjaba khoining da ubi cheklana anobu mayol khobum thanna umduna momon noklambada khangawda ba mikupta fuina horokpa amuba nonggi mapaina maikay mari mamkhiduna akhak araw galoinana taibang pan pumba mathak makha onkhiba tambangamdaba taibang mapu kililani mapu magi lilada taibang kanana na thaiduna chatpangamdi Surjamani naba khra phagalakpada chahi hoba New Year numitki harau tayam naba machaga magi loina biga puduna modhugi manakta lakle mete ekhoigi asengba chahi hoba numit sajibugi noma panba asidadi laithau tinthauga loinana mathel lukoi langba numitti yumda tawnai adubu January gi ahanba tarikti maruk mapang yumda adum chatlaga chamin thakmina basi ekhoina adum chanabanina makhoisu modhugi manakta Surjamani na puduna lakhibani Adubu aduna mapangi oikrabasu nunggi oina Surjamani na Sanatampha bu amutang unaningbani pulap thunglabada Sanatampha amadi modhudi pungangakre anidugi tofom khangdabadu ubada Surjamani na ichasa ipana ngasidi chaklensi punna silasi icha singa punna jaminaragi haiduna akhoi pulap yoraklabani modhuna khurai bunga nachadi mangde aeroplane tongbaga chapmanare tawribisi ibemaga aigasu ibani da ngairena tandana leramini Inega mamagasu ngasidi New Year gi mayumda date chatkre Surjamani na mangda nate taibangda tonglibani ne modhu phare makhoisu mayumda langjarasanu ngasidi Sanatampha na ima kakhatpiro baba naba phabiram ledana tamosu yawbirakle changsi imungda mai imung changnarakle phamhung da phamlabada Surjamani na adudi ngasi kanana lairuba tare modhuna Ho lisingani chatpi angangba gulab manbi nungsibido kharayam satladi ai leiruge Surjamani na hai aina satrabasu nangna dum satana leiradaine sese ngasisu nang sacharo haraga wale tupi ado leibadina nawga punna chatlo Surjamani sanaga lona sanagadaba wari leibana mayamdu mathau amam piduna thadokba horai Surjakantana aidi gari thobadi ngamoy tasauna thawtaba modhuna adudi hore nangna pot putaba Surjakantana ngamoy tangkai yana taba modhuna adudi halakpada nang thau taba Sanatampha noglai Surjakanta ikaiduna ngang laga thoki ta chawle horo ai chatle modhuna ngai khon he natom chatladi maingang bi singsidi khrai buna loi lokhi tare haraga chenki Surjamani na mama na phi hong chakhum changu nga thongba hauna sa singa sidi namada chakhum takloso aduga nang sida la ono pi macha ipaga wari sagada ba kharle Sanana Fani baba Manisnada chakum takloraga halakpada Sanatampha na tapna hanglai baba kari takpigadaba Surjamani na phamu ipawa haige Sanana takpiyo Surjamani ngha khantaraga ipana warisi kanada sulidri nanga tanage laklibani nahandu nakhoidagi hankraga Rajen khoida ipa chatli tanja amna charuduna nangi kakai bungogi mihatpadu ipana khanglakli Helena ga samuga sanayu naiduna lerambada nangi kakadu makhoina hatpo oramle aduda sunatana aina makhoi anibu luhonglabadi ibungo busu makhoina hatoknabagi plan tawbadu ipana tare laibak thibadi ipana makhoigi waridu record tawba ngamahudre ibungo ga tanasira khanbada mahakti chalaga hatpatu patawudra khanduna ngamdre Sanatampha maithongdu yam ka hen ingsinkre kuina khalaba matungda mahakna hairi baba wafamsi tumina matam khara leisan kise maching phataba tamoni
kari tawrugadage tamba ngamde. Sel police Aroibani maramdi tamodi police ka taksi yaroi. Adubu aidi ain gi thongdo ina tawba pamjai. Police nasu mihat pa hanadagi thiduna lairabani. Nachana makhoibu chingnabasu asengba khangdabana police na chingnaba kana lei haina hangbada nachana khumjakhidabani. Haujikti asengba khanglabada haibadbudi yare adubu nachana khanjabada makhoi nanthokpa ngamdanaba hena chetpa praman khara ekhoi ngaikisi. Nahandu babana record hek tawramlabadi yamna nungaijagadabani. Surjamanina madu achumbani ipagi bema adubu khanghaudana phurakpa saphu oibana ipalna wakhal haksangsi laksimba ngamhaudabani. Isabu phatanaba honabada khudong chabadu nanthokibani. Sanatampha Surjamani da yenglaga tapna hairi. Babana khangbiribaduni madudi matang kitang chafate. Babana adu hek harabada karidi yumfam oraga haribanu makhoibu ningsidaduna luhongba tokningbagi haraklibani. Matik chaba praman piu adagi michang sangga kanthok kansin ukilgi poliski angam mathaugi thakta are arak mayam ama lakani. Hoi adugumbadudha aikhoina makhoidagi nokani haiba nate babagi mati pumnamak khangjaribani adubu makhoibu angamba thakta thingnarakadabana akhoina chap chaba praman ama piduna makhoibu sungleng henba ngamdanaba hana honabana achumba khongthang oiroidra baba matang chadana khudam changdam matik chadana makhoiga aikhoiga yengnabani haina police ta khanganbasu afabu khongthang oigani haina thajadena chana. Surjamani munna khallaga ichana haiba chumle adubu nupi macha akhoi khudima yamna cheksingadabani maramdi makhoisi karamba matamda kari tawrakadage haiba tamba ngamdaba saga pangkak oiba misak ngakta oiramle aduda nangi tasauga tamoga sisu chap manana hekta onsinnagadoribani maduda makhoina di ngamloi adubo aikhoigi ijat sokadaba matang yaurakadoribani makhoidi kaiba yamna khangdaba zat oiramle ipabu makhoina utchaiduna thamlamle adubu ipa leiridana ichana khambagi tawbani natrabadi asaubani ipagi khongthang matik chadaba khongthang oiramgadauba samnada lithore. Sanatampha nofet tawna adudi baba ai imaga chakhumda. Surjamanina chalo chalo. Sanatampha mapanda leiriba achako maifudu loksiluraga ahaldugi manakta thambire adudagi flaxdagi ising asabadu hairaga phongphong saba chini yamhandaba sangong glass ama semlaga wangangdana madu Surjamanigi manakta thamlami aduga TV du on tawraga mai ka kana lairingaida toini inglamba Mahabharat ki series tu kapiduna thanamle aduga mahak chakhumde changki. Surjamani du wadi ngangde adubu nupi machasigi nija sajasi uraga mahaki pukningda nahan kai sauningamba langtak naramba pendaba mayamdu phanayam hanthakre adudagi mahak thawai nungairaduna maidu diklaga Mahabharatu nungaini yengduna laikre. Sanatampha chakhumda changlai manisnana ibema nang babadi kaido hore. Sanana ima TV yengduna lehore nachasu yaujaraklagi ima. Manisnana hoi hoi ado ima nangonda wa hange. Sanana takpiyu. Manisnana nang babasi doctor na kaisu tawroi hairabra. Sanana ima kaisu wabiruranu baba kaisu thoidokba tawroida doctor na karamta pakhatningai leite takpirei. Manisnana sanagi wanga matau ubada atomta khanjai phajaida ningthida pukningsi upin peli. Manisnana imadi yam warabani miyamsigi khanbada rajengi machabu imo oigi hairubasi ima khogi yamna asoiba khongthang oire makhoina akhoigi lanthumda mitabagi masaksi urakpana imana luhongbasi thugaina basinbani. Sanana ima thoina khanbiruranu isuna tamba malaklani phataba migi kuina chanafam leitabani ima ahalga oirakpasida wakhal wanabani khanjinbiruranu. Manisnana Sanatamphana thongnanabagi sem saraklibasing masa nanba tawthorakpada awatpa asoiba leitaba mayamdu sum yengi mahak sanabu nungsiba asum asum hingalai nupi machasigi matau moongna mabu sumatpa hingalai nupi machasidi laithokraga mabu takpi tambiramba laikhidraba mai kaka ibungo dubu manisnana mabukta thagatpa phongdokchai tanjaduda modhu paisilai lau lauduna lai indon bema nanai chingdagi kumjarakle manisnana hai modho nang sidi taningde ko ngawi lawgano modhuna karino na indon bema nanai aina bazar dagi pot mayam si lairaga kulido na ko thakta thangatlaga gi ek sangdana purakpasida ko ngawgadra hairaga indon bema na chakhum mayasida ire na potharaga lairaga ko ngawbiramnisna kamdawbano. Manisnana nathandana purakprane potoi chabo nanaw sa chatkidaine modhuna
Ho tahore yauramdre ho mangon mayada traffic mamai lehorabani kadomda no khangzade si hairamaga modhu amu khangsa chatkre sanaga manisnaga noktuna lehawi thong thakpa loireduna chanaba phamtharabada surjamanina mayam koina phambadu Sanatampha phamtharaktrabada hairei ibema nangsu lakwodana punna chaminarasi sana noklaga yani baba nachadi babagi awar pa oina ingjaragi ngasidi mayam loiraga kona chajarage manisna surjamanida marau laini yenglaga ibema noi baba hoidi achaw asang mantri nungtriga da loina banina adugumba macha masunaga ahallamangi awara pa seba sabi kaidu kawraponida iruzai khangde iruzade khangde nupa macha sak thongba kharana samja dauraga chabadu hainarabani macha napi singduna khangrau matatni khangde khongupni khangde matat mata hek setladana aikhoidi lairik haibini noi chakhotaba wakhaldu darkar oide wathi waremda kadobe kok thada doino thabak tawbini paisa paibini amanba wakhal kanade hojikti yam chakhale noi si safam tokpa chao akhoi si safam tokpa chani noi saruk chabana te kaina jongsinduna chamina bado adugumba ngaktani do napa khoina thingnari basidi aduna ima hoidi thaina gi mi oidurbana khangde haina jadabana nomata ima napagi matung induna chaksa hijabaga chachade Sujamani chakhom hukna mama isa singa punna harau chaksi chasi do Sanatampha tapna noi moduna amu phaisilai khurai bungo noi lin kharo manbi namoduna chaka thonglaga imung manung pijaba kaidudi aidi mungda magrata le duni Surjakantana tauthong matumdu kothabada khara chawbadu kothakibadуда moduna wari loidana Surjakantadam onchinkre kaino nangna matum achawba aina chagi khanbadu amu kothakriduna piro ama khara pikpa selo Surjakantana noklaga makut khallaga nawa lawde aina hana kothajabani moduna yam thuna hapogo na thoi mang yangang nang Surjamanina nungai khidreda modu noisidia moduna kaino khurai bungo nacha pokpanina micham changiro Surjakanta kanna noi aina masaina aigi ogena khankhaba nga matum nese waring haktani yawge tobada mana hekta tanjadada sanana asengba khaklaga thambadudagi nga matum achawba ahum lawraga bawlda hapaga modugi manakta thamlai modu makha tage tobada nga matumdu urakpadagi tas kamdawi nang hekla makpada na khutu thude kadabani Surjamani chak saina tida angawbani side hawi he saita ibema makong maruga yungsa ka ngawbadu ipada khara hapo sanana phagani baba imagidi kari manisnana ibema imagidi hawai matonga yungsa ka sinjudu kitan thadaro moi babo nachana pisi office ki thabak khatanga singba haibanate thong thakwasu yam hai aidi ngasi chaktani thongba insangdi mara loina thongbani hautrane Surjamanina is hawibu mama khubi chi khaire he ai isagi manakta lehorasira noina thongbasi yadre he manisnana ho ain oina lehorasira khali noi seba ka ngamtre talle ahaloire ware isai manakta isana seba ta holaga leijarage ai oina Surjakanta mamit paina sanadi yengaga ho noi loi lehoro ai to yumda nungaina leijarurage Sanatampha ikaiduna lukthakre tanjaduda modugi apaiba nungsitu amu haurai ibema champotu hangam pire achoba am khalo adugane hawaija jagem pombada iroiriba nga phaktu pharaga ibungi pukhamsida amuta nathualu ibung thik tauge mayamdu noi madu hapna sanana tamogidi Surjakantana aigidi yareda ado asinboina kitang bibirakera sanana asinbaga ukabi yaibaga thongbudu Surjakantada hapi asi khaktanasu pakhangi pukningdi ipen pense asigumba mikupsidabu mahakna khawrangna ngaijarapani Surjamanina sarenga hawai tharaka thongbasisu phana phai he imai mathel singsi asoiba ama phau he gyaude hai he aigi nupi masasi mama pukpe na sare ai hawgatle ko asi haraga ising paiduna mapanda thokre asungna mayam chaba thakpa loiduna nungaiba wari batai phana kuina sanaraba matung numidang wairam Sanatampha makhoibu thindok loraga mai kara changlai hek changakpaga mahapungak ngakre Fasakraba laigi chabul amaga box macha amaga mai phamungda leirami box adu hangduna yengnubada lik macha fasakraba nik lawba ma yaurami sana matomta soli haima sina kram kanda changlaga thamnamiba muthokna fasakreda adudagi nomi gift singdu makhutuna tapna nali aduga thangatuna athumba atapa minok amaga loinana tapna chupi aduga adubu kolaga hamungda ipthakre masinda tapna solai nangidama hinge khali nangidama sige khali nanga hingminage khali aigi nungsiba
nupi oibi mapokni chatnabigi palon manungda ikai thibi haunasa ikai kaina khajiktam uchaba puningi pause hena khangbiu nungsibana Samuga Helena gana no makana bada yaukhiba numitu ngasini numisigi wafamdi Manipuri da laiba lebak sida khwaidagi maming chatliba seloya panbo hotel asibu lingkhatliba chawayama asi Surjamani Rajen amadi laikhidraba thoibaga thaudo wathokta bartan chatnaba marupni aduga machana pan nong thangasu Surjakanta Samu amadi Helena ga gi marupni hotel asida chei khudingi hotel asi lingkhatkhiba numitpu palan tawduna adum lakli aduda makhoi punne he yaumine mapa macha asinasu hariba marupsing asigi thaudokta yaroktaba amuksu yaukidri sumnatagi Sanatampha bartan ayamba mai kakana chatlambana magadi kaya khangnade adubu handakti mai kaka laikhidrabanina mahakna mot sinduna lakle chawayama khomanna thoram asi ayamba sarukna hotel da panthoklaga numidang asidi magi yamna naknaba marup mapang singal oinana yumda tawi numidang pun 8 makhai nipalda bartan tawkhiba ayambana loina thunglare thunglaba singdugi manungda Helena Rajen Samu Surjakanta Surjamani Modhu amadi Sanatampha su yauri Modhudi sanabu senabagi lakpani chawayamana Rajen amadi Surjamani da itaw ani yawirakwasi ontokna mapung phara boy khanjai adubu sangai gi mapu itaw thoibadi handak miss tawre ontokna nungaiti ontokna su puchel chawkhrabani nungsibani Surjamani na itaw miyorbagi laibaksi tambangamde adubu phatawa misina hojiki matamda amuk hena tambangamde Surjamani gido kochi kotlibani Rajendi khangzade Rajena kanana kamdongna hatpano haibadu pulisna adum puthok charakanida Surjamani nokfet tawrai chawayamana onthokna ningamde bufabado chatkhre adubudi akhoi myamsu nongma natraga nongmadi natrane Surjamani Sanatampha da khudombi thinduna asida lariba nupi machasi thoibagi macha nupini haibadi matam amagi sangai labagi macha nupini mapuroibana thukhrabada magi loinabi tamphamanisu adum ikui kuidana laikhidrabani adudagi adum nupi machasi thoibana yoklakpa oramale angang asigi yengbada thoibasu yumkai phawa pankhidaba oramale chawayamana hoi hoi itaw ningsinglakle thoibasi sangai labagi khwaidigi thajan loinaba mini lakak tawraga muhairei hais aidi nahanke khangde nupi machasidi yamna chamkholida masak matawsu lam yongna phajai aidi ngasai kai kanagi macha masuno na khalibani macha nupi amadi thamlami khangba thoibado aduda aina masakka konana udriba sangaida laing bodi pangchat machatli adubu doctor gu unaraga ayamba halai thoiba leringai da bodi thoibaga toina dum unaba aina lakningba ma lakjarasano na bartan bodi tawkhibani Rajendi machin kanglabani asumna ngangnaringai marup atai su changlai harau tayamna kaunai ngangnai somda nongthangna mamanabi mayambu kokhatuna isei sakhali Surjakanta su amasai Surjakanta na isei sakpa uraga Sanatampha momon nokse adu ubada Modhu karan phaijalai adum yabani Modhu nausi sana khangboi lakpu kana nuta jo Modhu naubo Modhuna Modhugi manaudi Modhu nau natra thoibi Sanatampha amuka noklai Helena du nahan khaidi karan yam tabani ngasidi karisu thoidokpa tawrakte lai haibasi loina khangnare adubu Modhuga Sanatamphaga Surjakantaga ayamba lai nongthangna makhoigi romda laklaga bhai gi isei yamna phajakre Surjakantana bhai na sa o haiman baduda saklabani mina soiba loi uramani amuka khaira anu hairaga noi nongthangna oi asengbe phajai haibani haijinba nate sanada mu onsilaga sangai gi madam su aigi thabak yauruni haiduna harau harau lengbirakpasi othokna nungai jakre mamal yamkhre Sanatampha noklaga maruma pangsingi thabakpu yaudaba yabradada bartan hek phangbaga chenjaraklibasini nongthangna yamna thagachari adudi fare ai chana bongta sanana honabiruro Surjakantana horel akhoi ga hanminasi tajawga nabani dang sakhiganu medam sanana hoi aisu tamo khoi ga hanminage khalamlibani Surjakantana o ningdi ningsingbiramli janine akhoi mayam maraksida kauthopikraboi khalure Sanana kawba ngamdabagini mayamna wanaribasi tamo Surjakantana mayamdagi marakta medam su yaubibro Sanana soidana yawe Surjakanta sanabu nungsini yenglaga noklai
Sana ikaraduna laithokre. Tanjaduna chaba thakpagi matam yorduna mayam janare. Harau tayamna jaminaraba loiraba matung nongthangna Sujakantagi manakta changlalaga hari. Bhaida wafam abada hodoke khanjabani. Sujakantana koithoktrasu kok hairo kaidorage. Nongthangna handak laukiba thangalgi dukandu ai sanjarage. Mayamgi tahum thokpadu adum tawjagi. Babanasu Uncle Surjamanida request tawjagani haibani. Ado bhaina thabak loina pairi hai. Uncle di pothakre hai chumbra. Sujakantana chumi ado bhaina kaida sinagi haibano. Nongthangna aigi si mayamgi chafam open restaurant gumba ma tawsira khanbani. Sujakantana hoi hoi midi yam demand leibani adubu bhaida harabani na bhaida piba tare. Nongthangna yam nungaijare. Somdasu chawayamana Surjamanida wafamdo hodoktuna wari sanare. Loiraduna chasi hainarakle. Mayam chatkena thongnarapada Sujakantana modhuda washroom changnugi haibe sign tawrami. Ngahak leptuna makoina mabu ngaire. Washroom leiriba adomdu maina pungan ngana thali. Sujakantana changnuraga tholokpada Helena leptuna leirami. Sujakanta khangprek khangi haifet sungai. Mahak karisu haramdana chatpa hawi. Helena na ngaiko. Sujakanta lepte. Helena na tana khalaktuna mamangda thatkhre. Magi furitu matomta khulai thuna segairaga Sujakanta da taplana konsilaga laurai. Sujakanta laktuna inthoke tawbada mana Sujakanta gi furitu safu kanna chingduna thadatle. Mana phabana Sujakanta ni inthokna bhonabada khumphom soikiduna mabu kolaga Sujakanta makhara ture. Sujakanta na hotke tawbada magi furitu kanna yanduna Helena na kandiyo haiduna lauksinai. Mayam chinsilaktuna ungkoi koisilare. Mayam marakta yarakliba Sanatampha chapliptuna wamata ngangdana makhoinida sangtrik yengduna laikre. Mayamsu Sujakantana adumna tawrambani thajadabana ngayakti tingak mayangnare. Maru oina Surjamanigi thamoi machet lising thokna kaire. Mahak uriba thodoktu yengba ngamdraduna maru lukthaduna amaidu hagatpa ngamdana khangle. Asumna mayamna changak mayangnaringaida samu amadi Helenagi mamanibi singduna irang sagatpa horai. Samuna mayam kari yengbiribage sagi lamji chatpa nupasi phura khangadabani. Matagduda Helena na Sujakanta bu thadurai. Sujakanta wangangdan haugalai. Helena gi mamanabi amana mayam gi maraktagi hari. Mayam ngasidi Sujakanta lena thaba yararoi. Chawayama amadi nongthangsu haifum khangdre. Makhoina Sujakanta bu asuk kuina loinarapasida Sujakanta na asungba sajat chalangbani habasi sungtha thajate. Adubu thajate haidunasu mamit makna mamangda ure. Helena gi phibam kaire. Mafi marol segaire. Adugi sumathakta leramiba phibam adumakna masagi sakhi pizare. Makhoi mabu karamna kangani ngangpham khangdre. Helena kapsinaraga hari. Mayam aibu nupini haiduna usitabani. Aigidi aigi mangkraba ijatsi mangba yaroi. Samuna mayam chumi nupi masasina haribasi. Nupi amagi mamal haibasi yam khraponi mayamna khambiribaduni. Helena gi mamanabi amana mayam bichar tawbiyu. Helena gi ijat mangba yaroi. Kudaksida makhoini lom thokadabani. Aduna trabadi yaye haiduna nupasina atoba nupi gayada lichatasi lamdon marakani. Samuga naksinaba maru mapang kharagi manungdagi amana muharai. Nupanang kari haidingle nangi pakhumi matung ina aikhoina lepkani. Aduba hojifau nangonda khut thadribasi wamumutana khangki khanbagini. Sujakanta khumde tumina dumlei. Magi waba wadaba ikaiba ijat sanman punumaksi tokhraga mana Helena hairibi nupisi tukatchaba hangoiba nomo nomagi isingi chawbong hengalakli. Nongthang tofam ama khangdraduna Helena da onsilai. Magidi Helena su mamanabini aduga Sujakanta su chanaba marupni. Aduna amasu amana amade henade. Nongthang tapna hairei. Mayam amutang aibiko ai amuta thodosi singna khangmina khisi. Nupa amana kari amu hainangai leiribage urabisina sakhini. Nongthangna adu oirabasu makhoida munna amuta hangkisi. Kari tawrabage Helena kaidore sena tamu ajumbadu hayu. Helena na Sanatampha da usitana nang khangbra haibagi mawongda mayam uhandana yenglai. Aduga mayam mamangduda mapi zoro zoro taduna kapsinaduna lei. Pakhum pirakti kapsinaduna leire. Nongthangna hayune Helena kaidorabage. Helena kapsinaduna aisida phone amata tawge haiduna tholokpane. Nongthangna adudagi makhadi Helena na Sujakantana mafamsida hana lumduna leirambani. Mayam marakta yauriba modhudu ting laukre. Aduga hari ibema bulumdana kana bulumudage sakta chuda landa thumda lamchata sajata ing tapada mapalai tabi ibema Helena bulumdana Manipuri laiba ate kana bulumudage
ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯁꯤꯒꯥꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯁꯛꯁꯤꯗ ꯉꯥꯎꯖꯔꯨꯕ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯚꯥꯞ ꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯙꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅꯃꯛ ꯐꯖꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯀꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏ ꯀꯥꯅ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯖꯈꯤꯒꯦ ꯃꯣꯙꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯪꯕꯤꯌꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯩ ꯃꯤꯅꯝ ꯊꯅꯝꯕ ꯍꯩꯖꯗꯕꯅꯤꯍꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯒꯥꯛ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕꯤꯅꯤ ꯒꯪꯒꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯇꯨꯜꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯁꯦꯡꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅ ꯆꯪꯂꯨꯔꯦ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯚꯥꯏꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯒꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯣꯙꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯒꯅꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯏꯟꯊꯨꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯏꯟꯊꯨꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯨꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ ꯐꯥꯎꯗ ꯆꯪꯉꯨꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯣꯙꯨ ꯃꯆꯤꯡ ꯀꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯣꯙꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅꯔ ꯃꯥꯅꯔ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯣꯙꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯩ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯀꯨꯗꯥꯝ ꯊꯗꯠꯂꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯣꯙꯨꯗꯨ ꯂꯋꯥꯏꯗ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯏ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯋꯥꯊꯤꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯁꯤꯍꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯅꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯐꯨꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯪꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯖꯠꯅ ꯂꯨꯕꯅꯤ나 ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯒꯦꯁꯨ ꯏꯟꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅꯗꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅꯗꯕꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤꯗꯤ ꯐꯪꯗꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯐꯪꯂꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯖꯦꯜꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯟꯃꯥꯟ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯃꯛꯇꯤ ꯃꯥꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯕꯤꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯖꯠ ꯗꯥꯕꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯍꯪꯍꯜꯂꯒ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯁꯥꯃꯨ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ
Mana machana hairibadu asingmani haiba khangi maramdi machagi magun khangba mapani aduna Helena bodi chunglo lobo ngamloi khanduna Rajena mayama mangda afaba saraga machanu pibu nangduna pinabu honaribadu thudeke khanduna hairapani maramdi Helena lobaga magi machana jela leibagasi magi machana jela leibana hena pangani Rajena pakhatladuna itaw angangni khajitang di tapthabiyune kaidobage Sujamani khumde hausikan mahak makhoi mapa machana ngangbo wasi sukta taningde moduna oglai phataba migi lefamdi mi marakta natte phataba madi khrai bungon haibagum jelda leisanu nongthang police ta thodoksi report taw ngasaidagi wa mata ngangdana mayamna ngangba khudingma cheksinna tariba Sanatampha di sauningwegi maithongsu ude haraubogi maithongsu ude mahakna khalli ngasi Helena gi thodoksi karino magi tamo Surjakantagi thamoidi chamada chama khangbi mahakni Surjakantana thabaktu Helena da tawba oithokte haina khangzarabasu mayamda uttaba yadabanina mahak pungning tathana wakhal tawribani hausi mahak utpa ngamagi posaktu fangle adudagi mahak tapna gari leiba romda khong thangki mana chakkiba ubada upai leitraba Surjakanta ngasai makai tumina leirambadagi mabi ira chelaktuna thamoi pubo warakle tapna solai medam Sanatampha chatkibadida modhuna Surjakantada yinglai modusu tapna sanagi matung ilai sanana modhu lakpa ubada tapna hairei tajaw garida haupi anbama haukibani amta lauthopiro modhuna karigino thoibe sanana laudu lauthopiro modhuna haupi du lauthораklaga sanada pi sanana haupi du pairaga mayam leriba adumda amuk halakle Surjamani Sanatampha bu yinglai Sanatampha su Surjamani gi manakta changsilai Surjakanta mapaga sanaga da yinglai Sanana Surjamani gi makut pairaga yam chinglemna mong hadana tapna hairei baba lakpiyu Surjamani tinga tinga sanana chingbudu yaduna lai Sanatampha Surjamani gi makut chingduna mayam maraktu khaiduna puraklaga Surjakanta gi manakta changlai mayam tingak mayang naringaida sanana Surjakanta da hairei tamobu matam khudimakta aina thajaduna talaksei hojik su thajai adubu ishorbu yengduna ngasi bababu mangda thamlaga wasakpiyu hojik tamona mayam mangda haikriba singdu achumbani haina Surjakanta mapi sinthaba horai mamitagi mapi lepa leitana tarai Surjakanta mapai makukta makut thambaga hairei aina wasakliba sini meda adudagi sanana Surjakanta gi makut baiduna Helena gi mamangda chingthorakle aduga Helena hit mamangmaktada mahakna Helena na kodam thadukhraba Surjakanta gi fritu lauthораklaga laktana langthorai aduga mahakki phidu kanthoklaga Surjakanta da insinbire Helena mamit khana yinglai Sanatampha di amuk phau yingdi kanamatada adudagi Sanatampha Surjakanta bu amuk samduna puthorakle aduga Surjamani da hairei chatsi baba thengle baba hakchang sungamdabani chatsi samu mayam maraktagi chaktuna laurai he chakkiba yaro nang kanano nang mayam sim usitabra mayam du loina sagatnare Rajena sauduna hairei magi si mayam usitabani ahum simaru koptho Surjamani Rajeni yinglai Rajen gi tarki maikhum nanthaduna tare Helena gi mamanbi amana he nupi nupadu thanamu Sanatampha onsilai kari wali bage Rajena kaya usit thoidribano nupi amana achumba khangdige nupadu chakkiba yaro mayam masi nupasi phu hato he nupi nupadu thanamu Sanana tapna ingthana tamona achumbado haikre mayam su tabiribaduni samona ibema khoigi tamona haibadu chumisi karana khambiribano Sanana chunggadra khali samu sagulai karamna mayam su laurai karamna no Sanatampha amuk hena tapna hairei mayam tabiyu tamo chatloi gari manungda leigani chumi chumde du mayamna yengbiro akhoi ngaijage samuna he mayek sing hayu Sanatampha wang chawraba cheki walduda khudomi thilei achum arangi damakta mayamna wabirun asida leire sakhi yengkhalubada walduda ichaw chawna CCTV camera khinduna leiramle mayamdu pungangakre nongthang masamak yauna camera du he kauthopani thokliba thodoktuda ngawkhiduna yungi mi khaisu loinamak thodoktuna thumankibana aduda pungning changrudre Sanatampha Surjakanta bu samduna puthokre Surjamani nokfet tobo usitaba mino oma noklamaga inaki Surjamani sanabu mabuk manungda thagalai mayam nongthanga loinana achum aran yengba changkhre modusu mayam marakta yahore
Helena ikai gadra hairaga plan kai bagi Sanatampha bu sauning bana hatokning ba haibadu yore adubu upai leite Rajen Samu Helena amadi magi mamanabi singdu machi amada tasinduna laikre makhoi chatpasu yadre maramdi mayamdu khara imungda changkhrabasu kharadi mapanda lehore Sanatampha na Surjakanta bu puduna laklaga gari da phamale Surjamani busu gari da kakadale Surjakanta sauning bana khamangam dradina mapi ira chelei mayadu kanna chiksali adu ubada Sanana tapna haire gari gino tabo gari bu waningai leribagi madani chopsagadaba Surjamani na ibema aina sama pa machasiga sangatawduna ngasi aigi ichani ikaibu nanglibani Sanana gari su wabiru ranu baba sangsarda aranba thabaki mahi kedong dasu afaba oiroi Surjakanta Sanatampha da nusini yengnaga haire ai nangi laman yam chauna tole medang Sanana maduda tamona engonda kaisu thagat ningai oidi maramdi tamon aranba kaisu tawkide Surjakanta na Helena si masi yamna tukachabali na mom oidori masi kamdawni masi Sanana themsilai mahakna tawbagi mahakna phangdori bani tamo ekhoina phangba yaba nate leiramo babaga ai changlukige Surjamaniga machaga Sanatampha bu yenghawi Sanana changlakpada nongthanga thengnare nongthangna ibema nangna khanbadu chumle baina haibadu achumba oiramle Sanana yamna nungaijari dada ekhoina achumba khangba ngamlibasi ishwar magi thawjalnani Madhu noklaga Rajen khoitanaba kanna lauduna karimnare imai pema hayin khongyambi chanap khoinapi chagalai singse fritubu amuda malene hari hari khuina amangba pamadu mangaido sakna yong karak manbane lamchatnaga phaidokpane ikai khangdabanina mayum halaga chaising amu chak dori banine tawrise Sanatampha Helena gi manak changsilaklaga hairi iche bema nangi hu teiba tenjaiduna Sanatampha da thindat pangamloi ikai ba khangu masi siba yaraba wafamni iche bema di ikai biramgadra ikai biramloidra nanaw bhab dade ngasai wayam ngangkibi mamanabiduda amu onsilaga nupi gi izat yam pangkhibadai litliba thakki furitu loktholaga namanabisida lisenbi mahaki furit segaire nupan ha yam yauri yolibra samudamu onsilai mingonda nupi gi mamal takpogi mahutta nasadu nupi mamal hana khangnabu honokho samu khangpre khangi mayamna phu he masi nupi se mana wathi waren tawbadagi pung 12 takre ma oin maru koktho adugam chawto saruk lamsi sijakro napasu nilaktin mami mo oi nasadu khajik tawak lemjadene angang maksu nate nongthangna Helena aina khalubaga nang tawlisiga nangbu maru omani khalaga ijat sanman tawjaruba nasidi unama aremba tare aigi yumuktada aigi mai khajik tasu yengdaba nahak hakmalle ngasidagi nanga aiga maru mapang oibagi mari tatnare aduga samu bhai nangi su wafam sida nakhut yawbagi chingnaba laire aduna aikoi ngasidagi kainarasi ai ijat ta hingba mine ijat leitaba migadi nongthang sanga tawde chawema khudakta changsilaktuna Rajenda amu yairare itaw gi isanu pisidi ngasi gi thawdoksi aibu usitabani haina lawi marangasina aigi nongthangi wafam sima ani itaw da thamjare tanjaduda kar manungda phamauba Surjamani du Rajen gi nakanda leptuna lerami mamangda yam akhaba minu omaga changsilai Rajen du phana ikai khangdrabasu mamai hut laiduna khangle Surjamani na Rajen gi mamangda leptuna hairei icha singi damak mapa oibana abisap thamramgadaba nate asukui basi napana chana ot naiba kaya aina khangli haibasi nangsu khanglamgani adubu ngasigi thodoksidi hakmali leshabi amani haibagi ikai ki mache amata nachana pisidi yaudre nupi haibasidi yamna awangba thak amada lei haiba nangsu khangli baduni nupana maini nupini isingni maini isingdagi hende aduga isingnasu maidagi hende adubu maina akiba phangna chaklaglabadi isingna muthatuna magi maichak asabadugi akibadu kophali masi nachasida nangna tambide ain kanunda in thamduna laik su hairubadagi adhikar khangbagi raida miban minabadi yaroi suknatagi intha tapthanabagi nungsinaba haibagi lipunduda taibang pangi nupa nupina miban miragadabani madugi nungsiba haibadugi langlada punkrabada nupi kananasu nupagi minai oide aduga nupa kananasu nupigi mapunate lipuna sina punkrabada nupidu nupadugi mapuni aduga chapmanana nupadusu nupidugi mapuni adudi natana aigi samasdi masak khangdana ABC kara chimpha puraga संविधान की मीना मीगी दमक सेंबा
paring khara paba thoklubadagi ai mangaire haiduna yumbalonda ngihak letana pusaklagadi madu chatnaba yaroi nupana nupibu nungsibagi oina khubhuda nungsina kin hanbagisu nupida khut thaba yadi haiduna wayal sangda wakhatpa yaba nate masi pumnamaksi nangna nachada tambidabana ngasi chai humpu helaklaba nanga aigagi maruk oibagi mari amadi matam kuinidagi nacha isapina si haiduna sabinarapa wasaktu Sujamani na ngasi ikai khumnadre wasaki lipundu ngasi aina mi yena khayengun sida thadatle masigidama nangna ibu ngapigani sanaga modugada onsilaga lausa si angangsa akhoi mafam sida winarei tharuba kanadre chawayamana phare ta ai sum leja horage Sujamani na chawayamada onsilaglaga phare ta noma laktuna amo harau tayambagi wari sarasi ngasigidi ai yaujakrage angangsa chalasi adu haramlaga Sujamani tapna makhong lumna thangduna thokre modhu amadi sanasu tapna matung inakre chawayamasu rajenda hanna ingramdana changkre nongthangsu mayam pumna mapu thagat wahaina bidai biramlaga changkre changamdaida Helena da harami Helena yam thuni chatkina bato media laklabadi nangi phajafam lairo nahak nupini kharasu yengu ikai kori karaba kalak mamangda chang taraba rajen mapa machadusu noksin naduna mamai kansin naduna makhoi kangbudu puraga hankre Sujamani na karisu haidrabanina mayamsu mayum da hanakre gari manakta yobada modhuna ibungi thoibiya nang ibungu macha puduna yumda chatlo aduga aina khurai bungo thilamlage gari du nangna thawo ai khurai bungo thilamlaga ibungu macha lawba mulake ngasidi makhoini gari pahalagumsi modhuna thokliba thodoktuda puning choi thoklaba mapa machabu gari thawning dabadagi wafamsi sinkibani madugisu mathakta magi manawgi sathina sawbadu ubada sanana khajikta moirabasu nyemtha nabasu khanbani sanana phagani ta chaw adum tawjarage asomna sanana Surjakanta bu puduna lakle sanglaba lambidu anidu wama chet amata ngangnade sanasu wari hawdokadaba kire maramdi Surjakanta bu mana khangi madudi ikai khangdabi Helena duna ikai drabasu Surjakanta di sathini kaire mahakna landi haiba miyamna khanglabasu magi ikaiba sawningba nupa oibagi machin punama adu laksinaba ngamnabu honabada mahak wangangdabani haibasi sanana munna khangi maram asina sanana kiduna tumini leibani yum yorabada garidai kumtharaga makhoini yumlomda changlakle wangangnade sanana sofadu semjili aduda Surjakanta famthare Sanatamphana yam tapna wari punumak samjinkhraga nokfet tawraga hairi ingtak tawe coffee asabam tang semjarake tamo Surjakanta nungsut nungjanana wana banida yarani medam sanana wabagi already kreshu wadida asi haraga coffee do semnaga puthorai manil phongphong kana Surjakanta da pi adudagi sanana imungda changlaga modhugi tarutanana phuri ama puthoroktuna Surjakanta da pire Surjakanta Sanatampha da hangatna munni yinglai asuk khodau saugalaba amasu mathwai nungaitraba sidasu sanabu nungsibana magi thamoi kachin kwaya pungnama thumatkre phuritu tapna lauraga sanagi makhuttu pharaga tapna luktharaga machin banda thamlaga magi miludagi lepa leitana pirang sintharakle pakna loisindre sanagi makhuttuda mamaidu thamlaga yamna kuina kaplaba matu puningi maichaktu tapna phatharai madu thamoi sonthabagi mikap ombadi natte haiba sanana khangi laksakhiba tukachaba mayam mamangda ikaiba sawa hemanbadagi kudakta hatokniba nupiga chap chana onsinnarubasu yadabana pungnamaktu tafom khangdraduna sanara tainaraga kapani pungnamaktugi mathakta Sanatamphana khangdaba Surjakantagi pukningi warolama yauri madudi thaudoktuna maram oiraga magi thawaidagisu hena nungsijaribesibu mangkhragrada haiduna wakhibaduni lona chakhiba awaba maichaktumadi sanana khangkidre khana kuina kaplabada Sanatamphana themjilai topiro se tamo loikraba wafamdugidama waragum sise tajogi furitu disinbiro aini sawningduna manam khutna chingduna thadaba furitu tukachaduna nangthopiram labani sapta duga migi furitu kanna kanaga chingladuna lausari aidi penjarabani nangna sobo furini aini lilala roina tukache haina mamangda nangthopiramiduni aina Surjakanta sanagi wadu tabada sawini aidudasu khangnok thorai nasai ngahaktangidu ningsinglakbada nokninglakpani sanana Surjakantana nokpadu uraga sauri hari tamosu harauba ma yauri
kok kanna masamdu phadelaga intholaga hawala loiraduda adum leirido adudagi Surjakanta ngasagi miyamdu loina kautholaga kanna nokthorei is taning lekho Surjakanta na chanana noklagbadudadi Sanatampha su ngasagi miyamdu ningsingraklaga makhol thokna masu nokthorakle Surjakanta na Sanatampha bu ikai khumnarabasu maram marakta mangondagi chahi yamna nawbagi haunaba angang machagi wangangsu maram marakta yam toina thingne maduna amukasu hena mana sanabu nuksibe hengatli makhoi anina kanna noklakpaduda chawbi janglai chawbina kaidore kaidobu yauragina banina aduk thawai tana nokliduna nang ta chona kaide lehore sanana chawbi da waridu yam samna lirammi chawbina kaino ne noina harisu angangsa adudi ibungi damak hainaduna thamle haibadaine Sanatampha tapna noklaga hairi hoi ine Surjakanta sanada saurang yurangna yenglaga leithoki Sanatampha magi mataududa tapna hairi ngasi toknari ine babana luhongba tokle haikrabani adugi mathwai nuaitadana tamona aikhoida laklaga kapliba Surjakanta amuksu kanna nokthorei ngasi nahan ke tawdaba sanagi matausida mahak haifam khangdana ngawre mabukta lona khanjai ipakta paksaida nangse aigi thamoigi mabema chawbidi khangdabadagi hairei taingonadi pamo henu pamacha madu nomasu sida laklaga ibemada khana hormibani mapanda gari thaujalakpagi makhol tarei chawbina ihe noi tawso lakla male modu imungda changlai hai thenge thilage lao chawbida mo onsilaga ine ngasidi mayamsi lamtai thangjagi saroi ngaroi khara thingnarudana siba yauna ramdore he aduda tanja jana aikhoi thoibina ibudo pakhang-bagi kangjai kangudu pairaga hot amutang hairakpadagi mayamsi siding chitta hingore hare hare mina ubalai haiduni isor khuramdrabasu moi oina khuramdawni chasi bungomja Surjakantana yani taso ai thanda sakrage taso buthabiro modu manawgi maithongda honglibadu ure yaradra dudia Surjakantana yarani taso mi tranga kun mangai pakhat pirurano ayum hek yobuga pau bijarake madam ai thokrage ine adudi amu sanana fanita mo chawbina yoro yoro ibungo Surjakanta chatkre sanana mai kar janglakpada punga matare pumna makki wa thamkhraga Surjamani gi thamoi nomu nomagi chakpa hingalai Rajen mapa machabu paratambi gi haina chapyungna lekre wa ngangdana mahak tolamubu lona senarakle Surjakanta da mahakna tolamubu tanja hek phongbaga makhoi asongi mi amta khangandana purau haiduna sinare Surjamani na thabaksi cheksinna tawgadabani makhoi khangan beyade wafamsi sudida haiba yabani adubu kupna khaluraga kanagisu nakong ani shon beyadre nangna mabu hek thingnabaga themduna aigi nakta purakadabani nupa macha Surjakantana hoi baba adubu maram karigino Surjamani na ipana taw haibasida taw nangsu kona dum khanglakani asumna matam sum haukhiduna Surjakantana tolomu senaba horokle nongma tolomudu samkakphamda samkak pathoklai mahakna leptuna leibadu Surjakantana ure Surjakanta changlai yamchen rosibo aisu samkakke tawbani tolomuna khangde iyamba amani wali ngayu hai Surjakantana adudi aisu ngai tarene tolomu noklai Surjakanta mai manakta phamtharei aduga hairei nangdi kaideino tolomuna tamo aibudi jiri daini ado sida sum leire Surjakantana ai khangbra tolomuna khangde bok tamo Surjakantana ai noida toina lakpa Surjamani do adugi machanu pani tolomuna o baba mabuk phabado Surjakantana hoi ado nangdi sida leibudi nungaibra tolomuna nongbudi nungai tamo ado ichega babaga yu yam thakpasida Surjakantana thabakti nangna yamba loina tawbra noina chedi nangi mateng pangdro tolomu khangai haidorei es kai denoda maha hinchabini engonda apai pai pona nungti gi thai Surjakantana adudi nang nungai leibina tine jai kya surage nangbo tolomuna train pan sure tamo Surjakantana ekhoida koire sirong ase tolomuna kaidoba Surjakantana kaisu tawdeda chumna sum chalusi sangdabro tolomuna ngasidi sangbudi sangi babage ichegasu thaba ama punna chatki Surjakantana adudi ekhoida aiga insang ahawba ma tawraga chaksaru sidana babana su nang uningi yam haibani nang wari sadoba lei haibani
ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯥꯏꯛꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯧꯗꯠꯂꯨ ꯑꯩ ꯇꯣꯡꯒꯦ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨ ꯕꯥꯏꯛꯇꯨ ꯊꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯝꯒ ꯀꯛꯄꯒ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯕꯥꯏꯛꯇꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯣꯂꯣꯃꯣ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯏꯔꯥ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯅꯣꯛꯏ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤꯅꯦ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯁꯨ ꯐꯝꯂꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯇꯣꯂꯣꯃꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯕꯥ ꯔꯥꯖꯤꯅꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯤ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯕꯕꯥ 3,000 ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ 5ꯅꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯜ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯕꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯤꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯣꯟꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯒꯁꯤꯀꯤ ꯂꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯁꯨꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕꯒ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯤ ꯕꯕꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯥꯕꯗ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯕꯕꯥ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯕꯕꯥ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯧ ꯄꯩꯁꯥ ꯏꯖꯠ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯜ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯆꯤꯟꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯕꯕꯥ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯆꯤꯟ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯟ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯕꯕꯥꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯏ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯏꯗꯅ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯑꯍꯣꯏ ꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯈꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦꯒꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯗ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯑꯀꯟ ꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯗꯤ ꯇꯤꯡ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯗ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯍꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯇꯝꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯅꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯊꯤꯡꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯧ ꯄꯔꯤ 2 ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯄ꯭ꯂꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯄꯥ 10,000 ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯤꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯜꯂꯨ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯍꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯅꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯛꯏ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯅꯆꯥ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯅꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯒꯦ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯃꯛ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯧꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ 9-10 ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯠꯇꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯂꯨꯈꯥꯛꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯤꯗꯧ ꯑꯃꯍꯥꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯧꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯗꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯍꯣꯏ
amakak leijai Sujamani Sujakanta Nupa macha chalo angang sigi mingda hujik chakminaraga lupa lakh tara do hapsilamu mahakki mamit makna uhalo aduga tolamo aina nangonda hujik piriba paisa si aina sel oina pini haikiba aduni masi aina nangonda pitokpada kari suchingnade nangna paisa si hatlabasu masigi paisa sidi aina nangonda pigadoriba lawpari ani dugi manungda sangam amagi mamal phangbanate aphaba mafamdadi pari ani haibasi nangna angang oibana khangamdabasu yai adugumba sangam nipalni Karigumba aina nangonda penduna Imphal East West ki sorok mapal amada leiba aigi lawsingi manungda atang mafam amani yaurabadi sangam amagi mamal krogi mathak ngaktani nang bhab tabra tolamo adu hanu gyan tadaba angang sunate Sujamani gi wa tabada maha gyan mangkhre mangna taibangla khangkhidre adubu mahangna jingnana hanglai baba raje mapa machana aina thabuk tu tawi khanglaklabadi kamdoba nasai ke tumina leramba Sujakanta nuklai tapna hairei matamduda nang crorepati ni tolamo sel oina leitrabasu property oina leirani adu orabadi nangna makhoibu kigidoribisi kaigino adugi mathakta nang nupani kungna maksigi amuksu mathakta baba amadi aina nangi natungde lepkani tolamo bhab takre hawatlaga hairei adudi baba ay yaujakrage Sujakantana karigya aina chakcha khisi haibadudi lao chakcha raga chalo chakcha baloraga bengta aduga nang boina parking phau thinbini Sujamani na Pare Niambaga Chaksaruro Ani du Chankre Tolamusu Nupamacha Daw Yang Lagi Khankre Sujamani Rajan Mapamachabu Ningsingduna Mabukta Singi Asumna Tolamu Rajan Gida Yoropada Mapamacha Hala Amdri Panadi Thengle Yungi Loisingdaba Singdu Loisindana Adum Lerami Nasidi Mahak Tabaka Mata Tawningdre Magi account da Yahawu Pesa Singdu Ningsinglai Amanba Pirol Yomlaga Thamliba Khawa Madi Kachinda Thariba Hipnaba Piri Yengladuna Tapna Himtharei Momon Noi Noktuna Dum Laikre Maramdi Hariba Wafamdudi Samuna Yungaudana Laklabadi Sodana Dum Palagada Wafam Nisi Madi Khangi Kaisuthoina Lugadaba Nate Adugi Sumathakta Sujamani Hariba Ahalsi Mangonda Nam Thakto Habasi Mayam Munna Khangi Tolamu Manglana Mada Taukre Asumna Hapta Amarom Hokre Samudu toina lai adubu Rajan ga wari saraga hekta hanki tolamu tanja ma iphang phangdre adubu ngasidi tolamu gi numit oire Rajan kadai noma ning lerakani haiduna chatkre madugi chance lawduna machana pi apumbidu yu tap tai ngauraga samuga lakle ka hek yobuga samuna lawrei hai tolamu chana bapuro pukla me he gadha minit khare leraga tolamu chana bapuduna lakpada thongjin yobada tolamu gi live khuba numit haidu thokle Mahak phone du set laga recording on tawi Helena na lawai nupi magumana aingonda singa basari ma nungai ni do handakte Samuna minnai nupi Sanatampha nang aina nang dilayadana nang minai kan khaba thoiba dafau aina pungam pa chingbolda nongmaina phadar kapthat pibani nang di kari oini ha tawning ba tawjaro gadha nupi yengnaba tai handakte Helena aingonda singa baga sari Punamak agi plan ne se khangzara moi minnai nupido Sanatampha nang kapadu uraga aina khakna nokibado kaya da nungairaba Rajan gi macha nupi Helena aina kaya da penjakiba Samuna aidi nungsidro Helena Sujakanta ga aiga kanan Helena na kaidong nungsidane aina haibabu yardi roi nungsire yadraba hatoe thoiba hatpa dumaina Samuna aiga chak manarena adudi taibang pal sidi angamba khoina pangadamani Helena na achomani madui minai tolamuduna kayo khajano hai minai tolamo phone du khulai thunu muthatlaga hapchin kre aduga changlai laksari iche Helena na laksari kaina chana budu da yingi sa uram da budu da mamai da langsilai minai aduga madudi noi na pa asibaduna chagadaba khangaba tolamuna iche sale hodre aduna ni samu phedi hawalaklaga se paisa sida leire minai noi na pamba selsi pamkhraba chalo leiruso si haraga paisa du mamai da langsilai aduga kauraga tan gi tawbada ngapa ngamdadana Helena da oina upsellaga tare aduga maya du higatlaga noksili Helena sauraga hogalone pa e tolamu tuga chaduna paisa du khungalaga prop thoklai kaithel hek yobaga maha khama ngamdraduna Sujamani da phone tawrai Sujamani na hello tolamuna baba na haibadu leire lobiraro Sujamani na sabas aina yamba tharaki
kaidana nang Tolomuna akogi bazar dudani phone thamkre Tolomu matomda soli tas ani sida sira sam paisa ga phangra to haiduni ai kem khandre Kudakta Surjakanta pairakle record to phazan taraba matung magi phone da transfer tausinkre Surjakanta yam cheksinna phone du hapchinkre Surjakanta na nang hayeng anta akhoi da lao nang ga tanagadaba wa khra sule aduga babaga ega nang ga chalaga nangi na sagi naral sing dusu office da sing do urasi ado laudi sorok mapanda sangam ahum khatang ohele yaning dabra Tolomuna tamo kaisu kaide da Surjakanta na fare dudi ayo khragi nang hayeng sur kanu Asumna nung ngalaga office ki che changi thabak sing losilaga mokhoi hum punna Surjamani gi yum da halakle Surjamani na Tolomo ipa pele ipa na ichagi laman yamna tole nang aingonda piri basiga ipa na nangonda piri baduga ichagi sina mamal yam yangkre ipa na nangbu hinjanaba piri ba kharaduna nang ipa da piri ba potsiga lambaya banate adubu ichana khokhalin kha thaganu ko Tolomu mamitagi mapita rai baba aton mana chabu babana hingan bire ainabu kari ngamrugane mihat basingdugi numit suraduna ishorna ibu sizina rakpani aigi pendaba kari sulejade Surjamani na phare dudi na hojikti kamdone habadi namasu sida lakle tai namagi manakta chakhadra natraga rajen gi dahan gadra adubu ipana nangon hainingba amadi le nang hojik angang yamna oiri inkhalakpani aduna ipana piba mal chang khudingma namada sino Surjakantana marak thalai Ekhone record sigi wafam si phongdok chu phawbadi mahak hanagi mafam duda adom leji sanu baba ekhoina phongdolom daida mangonda paw hana pisi mafam dudagi tholoknaba Tolomuna phare dudi ai dum na tawjarage Tolomu hogalakle Surjakantana adudi nahak mafam duda pamphui kuthadana nahak na sinba hawro yumgidi babana piba duda leiro ado nangi imung manungdu maduda hana thamnaba nang na silu hayeng nangna mafam du hek thadorakpada nang aduda chatkhinaba Tolomuna phagani tamo ai bhab tajare adudi ai amo si haramaga Tolomu chatkre Tolomuna yorakpada Rajen mapa machadu ngaiduna lerami Rajena kadai chatloi nang de Tolomuna baba ai imada paisa thilubani Helena na nang handang marak namai manakta yam toireda imung sidagi saiduna namana cha nakhoi punamuki nathimong thaklisibo pelakradana thaba amulai thokpa horabani ne Tolomuna aina tawriba nongna bisiga haruadi iche khoina piriba paisadu kari sunate aigi ima khoina charibadu aigi humang mamalni iche khoina lemna pijaba nate Rajena aduk pendragana atawbhamda chatlodana nahan makai kha chiktuna makhoina otpa kaya khangduna lakpa Tolomuni ngasidi inkhalakpaga oire chap chana khumlai tangai phadrabadi chatkani haibaduni Helena na tangai phadaba nate hosimo chakro Tolomuna chakhrasira khanbani adubu babaga ichega chara hengadrana lakpibani Rajena nang leitraga ekhoidi karigi chara hendoiba ha khumune chinchiba nangbo Tolomuna thomina badu leitrabadi karaidagi chatorige henba tabani si haramlaga changkhre Helena na he ngai khona changkhino hosimo chalo nang Rajena as tumi lero nangsu mana natrabadi atopana thombasi yotpa yade amu chatkidana chara henani Helena su mapana haribadu khara chumba manbana tumina laikre Surjamani ga Surjakanta ga recording du puduna Sanatampha gi de yorakle Surjakantana hojikti bantharubagi kanadre ekhoi medamna pamagi matungina police ta chatlasi Sanana yamna munna khalle mahaksu wafam du yare Sanana aduna pharani tamo akhoi hojik police ta chatlasi adudagi Surjakantana Tolomuda phone tawrai Tolomuna hello tamo Surjakantana nang hojimo yumdudagi tholo nasagi ni yumda chatlo ekhoi police ta chatlani Tolomuna phagani tamo ayumda chacharagi thamjare asumna Tolomudu kanamta hairamdana Surjamani na magi damak cheksina saduna piba magi imung manung leiba yumduda chatkre Surjamani Surjakanta amadi Sanatampha ga loinana police ta recording du sinare adudagidi makhoi punna muk Sanatampha gi yumda lakle yum yorobada Surjamani na Sanatampha bu yingduna hairi ipagi bema ngasi ipana nangonda wafam amatang hudoke Sanana takpiyu baba Surjamani na
ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯀꯥ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯍꯧꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯒꯅꯨ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯕꯕꯥ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯒꯦ ꯅꯃꯥꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯦ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯀꯥꯏꯒꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯃꯇꯪ ꯏꯄꯥꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯕꯕꯥꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯗꯥꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯕ ꯊꯤꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯊꯧꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯜꯂꯨ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯕꯕꯥ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯈꯣ ꯁꯅꯥꯅ ꯉꯁꯤꯗꯪꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯕꯕꯥ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯄꯥ ꯆꯠꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯨꯔꯖꯃꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯅꯥꯕు ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯁꯅꯥꯅ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯎꯪꯉꯕꯣ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯠ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯅꯣꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯆꯥꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯠ ꯍꯣꯡꯂꯨꯒꯦ ꯀ꯭ꯂꯤꯅꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯌꯧꯔꯨꯁꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯡꯂꯨꯔꯣ ꯀꯨꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯁꯤ ꯑꯀꯦꯕꯤꯅꯤ ꯂꯝ ꯌꯧꯅ ꯀꯦꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄꯗ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯍꯟꯅ ꯔꯁ ꯂꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯤꯖꯦꯠꯇꯁꯨ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯂꯝ ꯌꯧꯅ ꯀꯦꯕꯤ ꯍꯩꯕꯤꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯀꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯕꯤ ꯁꯥꯕꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯠꯍꯩꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯠꯀꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯈꯨꯍꯠ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯑꯀꯦ ꯑꯉꯧ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯅꯥꯏꯕꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯕ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯏꯅꯐꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯁꯦꯠꯆꯩ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯨꯝꯅ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠꯇ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯥꯏꯖ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ ꯀꯃꯦꯟꯁꯨ ꯄꯤꯔꯨꯗꯦ ꯅꯩꯅꯔꯨꯗꯦ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯨꯗꯦ ꯁꯦꯠꯁꯨ ꯁꯦꯠꯂꯨꯗꯦ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯀꯤꯕꯇꯅ ꯌꯨꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯧꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯚꯥꯔ ꯀꯌా ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯁꯛꯄ ꯃꯥꯏ ꯀꯀꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯂꯕꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯔꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯎꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝ
ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯒꯤꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯝ ꯌꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯤꯡꯅ ꯑꯇꯥꯕ ꯆꯥꯝꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯤꯕꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯦꯝꯕꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯒꯨꯔꯨꯖꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯅ ꯆꯀꯟꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯕꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯖꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯗꯨꯅ ꯅꯃꯤꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯗꯦ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯖꯔꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯨꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕꯇ ꯄꯥꯝꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯌꯥꯗ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯥꯡꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯨꯡꯅꯕꯒꯤ ꯑꯇꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯆꯦꯠꯇꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯨꯖꯔꯨꯗꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯗꯨ ꯅꯥꯄꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯙꯨ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯁꯦꯁ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯦꯗ ꯈꯨꯔꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯕꯦꯝꯃꯒꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯊꯥꯖꯟꯗꯅ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯒ ꯁꯅꯥꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯏ ꯏꯁ ꯅꯣꯛꯇꯅꯒꯁꯨ ꯇꯧꯁꯥꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯄꯛꯆꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯄꯛꯆꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯡꯖꯕ ꯀꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯃꯙꯨꯅ ꯀꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯩꯅ ꯀꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯣꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔോ ꯃꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯀꯥꯔꯟꯗꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯙꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯅꯗꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯕꯦꯝꯃꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯈꯥꯏꯕꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯐꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯤꯠꯂꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯃꯙꯨꯅ ꯍꯩ ꯉꯥꯈꯥ ꯂꯧꯒꯦꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯤꯇꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯤल्मꯒꯤ ꯕꯦꯠ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯤ ꯍꯦꯔꯣꯒꯤ ꯇꯥꯏꯇꯜꯅꯤ ꯕꯨꯙꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇꯥꯗꯣ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯖꯟꯗꯅ ꯄꯪꯅꯤꯍꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄꯅꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯩ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯉꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎ ꯐꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯧ ꯃꯙꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣꯏꯔꯥ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯆꯠꯁꯤ ꯃꯙꯨꯗ ꯁꯨꯒꯠꯂꯝꯃꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯙꯨꯅ ꯅꯪ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯑꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯖꯅꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯙꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯗ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯄꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯙꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯙꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯔꯥꯖꯦꯅ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯦꯀꯣꯔꯠꯇꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯍꯟꯕꯗ ꯁꯨꯙꯤꯔ ꯍꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯥꯃꯨꯁꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯨꯙꯤꯔ ꯍꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯍꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯔꯥꯖꯦꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗꯤꯡꯗꯨ ꯀꯩꯀꯩ ꯌꯥꯎꯏ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤ
aduna akhoi matam khara yum thadok tuna thedok laga leina ba tawsi aina sigumba thabak sida chenadana ba taw haiduna kaya rak haikibani nangsu ipa chokna ba thabak ta tawi Helena na aina rosibo babana aibu mafam rang khangdana thajaba warak tabagi taw ngak tuni Rajena nangsu yam ka hen lamkit lam hai aina nongonda kaya rak khana sasat haina chalu haikibana tro Helena na adudi babana ingonda panabiu haide aigi punsini aina hingba mongda hingni noini yetpagi adhikar leite Rajena hey aina nangbu kangkhat tuna tenawa machagum yokpirakpani aduga nangsu matam leiba khibikta nasado hanthana na khande mai dinye tuna adum leibani nupi nangna nupi ga oisile na punsidu mi oini hingbadi ngamlaroi Helena na phai adudi baba aina mi oini hingba ngamdrabadi mahaksu mi oina panba yaroi Rajena kanadona nangna haribadu ba nang areng puthagani khangzau makha tagan haribasini aina nang Helena na kaidau taroi kanana ngami yenagani Rajena adudi chalo jail da ayhak na haba yadrabadi nang handakti jail gi chekpal manungda na punsidol deluro Helena na phai adudi ai kanasu lemna thararoi adu hairam laga lamket pi Helena du gari thodokre mana sinjaba langda masana thujaraba achawrong kaba Rajen ahal thangda ningba kaibagi maichakna chakthekle phatabada khanuna laikhiba makoktu ngasidi phatabaduna onsilaga mongonda chare chakhraba machabu mahakna khamba ngamdre mahakki mawalo biraroi haba mahak khangle adubu pumnamaksigi horokfamsi tolomuna khangbagi mahak makha chiktuna tolomu thiba horokle somdana sana nungthilgi thabak ayamba loisilaga chatlagi haiduna clinic tagi thoklai tholakpada Robert ka thengnare sanana nada ai hankrage handaksi matam phatabanina matam khara sile lakchararoige dadana khara senabiro Robert na phare madam adu chection view Helena thiba khangdre mangkhre habatai sanana hoi dada ayumdagi mapal thoklaroi Robert na phare adudi nabung lehorage surjakanda ga chakadaba natra mahak laklabra Sanana hoi makhada gari da ngaire Robert na adudi yumda chalo darkar lerdi paw khodak to piro Sanana hoi dada asomna sana makhada kumtharakle get yorokpada surjakanta asom lambigi nakanda khambadu ure mangonda no fet tawrai masu noi surjakanta gari de kumthaduna sanabu okadawbagi sorok lan thoke tawbada khudakta bike amadagi maningda tongba nupi amana sanada nomaina kapsilamle Sanana tamo asi hairam laga laimai da haithakre surjakanta khudakta magi nomaidu satuna bike sakada leptuna kapsali gari du phanayam sangna sitlaga sorok meyai da taduna laikre Surjakantana chensilaktuna sanabu pomkhatli ina pungang nganglaba Sanatamphabu yengduna mahak laurai Madam Dr. Robert amukta da Surjakantana punna korokhibani nomai makhol taduna chingthorokpa Robert amadi mai kangbudu second amatang changat nakre adudagi Robert na ingit tawrai matomduda mayamdu chensinkhiduna nomai kaplomba sing amadi gari du question khre sangai gi staff namak chenthorai sanabu ubada ahal waraba Dr. Ratanna operation theater romda pusansi Surjakanta kanasu hanna yinglamdana sanabu pongkhatlaga clinic manungda chensinkre Dr. Nursing punamak kapna operation room da loina chesinakre pumnamakna makhoi clinic ki miyok michan phabi mabe masibu thamoi sengna nungsijabani nomata mayamda akanwa khojel sisinadribini staff ki mi amata awaba taraktuna makutin thoklubada lemna mangba yawkhidri angang matik natana minungsi khangbini operation room da sanabu Dr. Mayamarakta Thanamlaga Surjakanta Chumring Thoklai Robert na Sudhir phone tawduna Surjamani Manisna amadi modu loina yorakle Manisna kapna Surjakanta da hanglai kadongdanu nupa macha Surjakanta khumdabida khudombi thilli Surjamani na kaplomba mising dude tungdagi Robert na makhada police miyam na question duna lehore khurai bungo athawa nupa dudi khara thina sokpadagi sire kaplomni banupi dudi sokla su sidre nupi du Helena ni sangai da pusilake haibada aina pusilakanu haibani madhabina sauduna aibu chaire madu akhoigi medang machat nate hai aduda amutang hanguge haiduna changlakpani Surjakanta kanamta da wa makha taramdana chatkre Manisnana kadai da noibungo Surjakantana yumdani ima mahak khongthang thuna thangkre modu matung inagi khanbani adubu machalgi maichakna kanbe henkhibana lehore yum yoroklaga Surjakanta ataida changdana mapana chawna latuna thamba ibado pakhang bagi sanglen duda changlakle mathanda ngairabada maha
Ibudogi mamangda khongyang chechu tabagum taduna mamittagi mapi lepa leitana sinthaduna ona thoina kaplakle taibang oiba hauna sa aina kari lankhiba apangban asudi khangjade misak piklingai dagi na khuya thambal da changduna namit koding khrum jarakpani asidi khuya thambal gi damakta mit ki pisi natana hirang purakte thairang yaujarakte adubu apangba thaboisina nangi thawjal ni jari he ibudho kanbi one nangna asugi thaboi laikholda tanik tanik sachabi mingamdabi mahakpu ai Sanatampha bu kanbiyo asi haiduna mahak mafamduda adum taaduna laikre hawalakidre magi mamitagi mapi lepa leitana sinthari mahak amu hawatuna chaningbagi apambasu leitre kanagasu unaningdre kanagasu wari sananingdre somda Surjamanina senior doctor singa tanaduna honaba yaba honarei Surjamanina Ratan dahari doctor awatpa amta lehenbiganu Ichabo amuta kan bangam riyingsi Ratanna hoi maro aisu hiram sida aina khwaidagi thajaba haibe heli haina khanjaba doctor singduni thajanjeri basi ishorgi nongdam yenglasi tawatabu marusi amakhaktani manungda phumduna leibani aduga madu lengjumda khara hena jangsinbana ishorgi nongdam leirabadi manisna mapitana tapna solai doctor aduga modudi kari haruni maha kapte kapasu haite adubu chahi muk leiminarakpasida mahak machalsiga atuki mati thamoigi mari chesinnakhre hausi mahaki thamoidu yang hangle kanadasu onsaluba tawdana mahak machalna leiriba kaduda onsinduna lemaida pamthakibadagi mahak hawalakidre Surjamanina doctor singi manaktagi hawalaklaga makhoigi kendragi mantrida phone tawrai iyambagi lebak macha ngasi thokpa thodoktuda chenabasing amata lemna thaganu tawphom thokpa tawnaba nangna silu aina awamal matik chana katkani mafam amatada ahoba thambanu soklibasi aigi imauni adudagi Surjamani tumina lukthaduna famlaga doctor gi paw ngairakle somda Rajena tolomobu numit chuppa thirakle koithi thiduna paw lobudagi tolomogi asengbu yumduda Rajen changrakle Sudhir khoisu punna leirami Rajena hai minnai macha nangna aigi imungsi mathak makha olamni basi karigino chakna aigi charaga wana migi ngangba nangna punisidu mi oroi Tolomona chomi baba aina thajaba mangba thabak khara nangonda tawkhre adubu babana haukraba matamdu amuta ningsingbiduna ingbiu ngasisu babana hek lakpaga aingonda thabiriba khonsi khanthabiu ichena aibu karamna loinaki ningsingbiu imaisida lukhana thajankiba masing kayarakno madugi masing babana thiba ngambibra matam kuina aina babagi yumda leraklabasu nakhoiga aigagi marakta thamoigi oiba nungsibagi natraga minungsigi mari amata sagarkhide Rajena minnai masa nang aigadi kari mari sagakadoriba Sudhirna kari nune khurai bungo Rajen babu warisi maning mamang samna hansi kainone mari leinade khangbirabadi kaidobagi thajawa mangbui wakatpa lakpiribano thajaba haibasidi thamoi sengna mari leina basingdugi marakta oigadobani adugi natana karino adugi sumathakta ngasaidagi tolomuda yam asaubadawna gap tobiribadu kanaroi tolomusi hosi akhoi mayamdagi khwaidagi laibak phaba Surjakanta mapa machana chanbiba misak oikre aduna magi matu nama khurai bungo Rajen babuna sobanga maroi adubo wafam amatadi hangacha hoge karino akhoi helena mapa machasibu nakha thana leiba nachana nausingda asuk tuka chahana loina biri bisibo Rajena sel pamna tawjabani kaino tolomu haisina tolomona adudi yam thina lale baba hosi engonda baba Surjamani na piriba khara sidagi saruk kaya hena kanagumam na pigi hairabasu aihakna baba Surjamani gi mangnaba samnama phayama tawbangamloi Sudhirna tabiredana akhoi macha manau singna mahapu kyamu ningjabage haibado Rajena ibungogi karina thaulege ha Sudhirna hai ahal yamle swaida pepa pepa tawnu sainina aina ahal nena bebhar kaining dina tawni kari pamina nachanupi oktabiduna migi machadu nomaina kaptuna siba changba khangdana laikan aduna lerisi khangdro sihaudrabadi phai kariguma siba naba thokladi nang handakti aina losinbiradabani nachadu manakta chakro chalo chapter thukchale handakti napa nachagi upai leroi nachama thong khangdabidu police na pukhat hawdorabani aduga nangna swaida angawbadongna tolomu thi lere nui napa nachana ngawbasi ngawidako nangna angawbanina nachanupidu ngawribinisi nangdi khangjapoddene ha chakro chalo nasaktu yeningde dinaraga marup hatke tawba nasagi leitabasu nataba migi maral mathun mihobadagi nang tajaba awabani kanadasu wakaningai leite
Hai, kanale, Rajen si get wang wabhaktang tidoso. Rajen, mamit ikana yinglamlaga chakre. Operation chathakiba Dr. Singh tholokpaga Surjamani changsinduna hanglami. Kamdobo doctor. Doctor na, tamo, kanno honajabani. Hoi, ekhogi awaba ishona ubira male. Cheksinna honarabadi ekhogi madam ishor khoramsi. Surjamani na, yam nungaijare doctor. Doctor khogi timbu aina ngomkhai leitana thagajari. Doctor na, hoi, ekhoisu yam nungaijare. Modudi haraubana Surjakanta da phone tawrai. Ibunga macha nang kaidale. Surjakanta yam chignana yumdane taso kaidorage. Moduna, hai, laone nangbo ishona thaujan birene. Doctor na kasu tawroi haire. Surjakanta fuk hawalai. Laisangda makhotu laibak katlaga momon nopa piranga loinana. Nahakpu ngomkhai leitana thagajari. Si haram laga clinic ta pairakle. Mangluraba thona pumba lakle. Helena leba kaduda hana changlai. Helena mangonda yinglai. Surjakantana lamchat ngaidabi shagi makok panbi. Nasari chakhatana nakokti chakhatana chakhatba mapal satpi. Nangda chakhatnaba nupadasu aina hotpa ngamdanaba jail namsan khrabani. Nakhoi gi chakhatpagi mahidu khayat mabu huni haibasi nakhoi khangjade. Aina tabada nangga loinaba shadu HIV positive oire haigumtai. Nang sulilamoi. Nakhoi samasta atopo mara lejidaba kanabo manghalamge haibase tambanga manate mihapi. Surjakanta tholaptuna Madhavi dhari. Masigi nupisi yamtuna lokthoko ai yenginde. Madhavina hoi phagani. Pungkragi matungda Sanatampha gyan lakle. Miku omata thadoktana senariba doctor nursing atukki matik haraurami. Mayam punna haraubang yomkhai leitre. Manisnana imagi thoibi icha pharedana. Sanana mamada yengduna magi mahausagi ayingba minoktu noklei. Adu ubada mayam punna puning pupen peli. Ratan Lokeshwar amadi atai staff sing mumo noktuna thokre. Sana mapangi thonauda mapi irachena yengliba Surjakanta isum suklaga noklei. Surjamanina, hai mama ai chak khamlam lame he yumda amta satchatlukisi aduga amuk satlaknaba. Modua nangdi kamdauba. Moduna khuraibungo chabiruro nanaidi makhada dum hona jarurage. Ibemasi ibong machanga hak yenghalamasi. Surjamanina, phare phare adumain tawrasi. Adudi ipagi thoibi ipa chak charuge ko phathalakani. Sana nokmi magak nomlei. Mayam loina thoknakre. Surjakanta tamna changlatuna sanagi manakta lai. Sana noklai. Magi mitki pirang thangba hojiksu koktri. Nungsina sanagi makokta nanthabiraga maraibakta chuppi. Aduga chair tu chinsilaga tapna phamtharai. Mahak sanagi makhutu chena paisilaga munni yingse. Kuina ngausatnaruraba pothafam khanglaktraba matungda mahak hojikta potharai. Sanana sugalai. Adu ubada thamoi makalam laktuna nokfe tawjarai. Tha khara haukhre. Sanatampagi masadu noma nomagi hanagi matagum phagalagle. Surjamani laklaga noma sanada. Ibema hausi amu witharubagi kanadre. Luhongbagi thoramsi loisinaba tawrasi. Sana khumde nokfe tamak tawse. Mahaki minoktu yari haibani. Moduna khuraibungo wahaitana diyaro. Mabung ayema ichaw chawna lerisi khangbiyu. Icha nupisi phau sangbaya mana nga tungona mana chawrokpana jade. Tofon thokpa tawbirao. Firolgi haisingpotki nga chakki yamdrabada lak mari mangadi nanai modu aigi mayang kamba khubak mayagi sel phangadaba mayigi mapasida thadabiba tarene hairaga maya higali. Surjamani nokladuna modua nangsu aigi account amagi ATM di adum toina sizinaba natrane khwaidagi phajagadaw mongda tawro ipa hagalai ko. Moduna jai khuraibungo nacha bhakti matek amata. Sanaga Surjamani ga noi. Surjamani thokre. Mathangi numita manisina athum mahau me amu puduna mangol karakle. Chaubi yaima Robert amadi modu mayamgi haraubagi khonjelna yumdu pungum nili. Luhongbagi numit lepnare. Manisnana ibema imana nangbu hek uba numitudagi aigi imo oige khalaklabani. Hausiti imagi thamoi pele. Sanana aigi laibuk phabani ima. Nachasu ima babagi khuya thambal paiduna seba tawjaningbani ima. Manisnana das nungaire simangaidana. Chawbida monsilaga adudi mani ibema akhoi mu yawnaba tawrage.
ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯠꯄꯗꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯠꯂꯝꯕꯣꯏ ꯊꯔꯣ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯏꯊꯛ ꯍꯧꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄꯔꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥꯋꯣ ꯃꯥꯏꯉꯧꯕꯤꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯣꯡꯁꯥꯠꯅꯕꯗꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯂꯩꯄꯥꯝꯕ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯃꯥꯇꯕꯨ ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯤꯛꯂꯥꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯥꯇꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯣꯏ ꯌꯣꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯌꯣꯝꯅꯤ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯄꯨꯟꯅꯤ ꯕꯤꯙꯤꯌꯣ ꯍꯦ ꯕꯤꯙꯥꯇꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯂꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯒ ꯍꯣꯟꯕꯒ ꯊꯤꯟꯕꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟꯗꯤ ꯃꯣꯙꯨꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯤꯛꯅ ꯐꯝꯍꯧꯔꯕꯗ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯁꯅꯥꯅ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯃꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯑꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯌꯥꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯄꯨꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯀꯟꯗ꯭ರೆ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯄꯤꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯁꯅꯨ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯂꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯈꯪꯏꯛ ꯏꯊꯔꯛꯏ ꯐꯔꯛ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯁꯅꯥ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯨꯞꯄꯒ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯇꯨꯕꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯌꯨ ꯊꯛꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯤꯚꯔ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯣꯂꯣꯃꯨꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯐꯔꯦ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝꯕꯨꯜꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯗꯔꯛꯏ ꯆꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯃꯄꯩꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯈꯣꯝꯒꯠꯂꯒ ꯅꯥꯔꯨꯝꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯁꯅꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨꯗ ꯁꯨꯔꯖꯀꯥꯟꯇ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯤꯁꯅꯔꯁ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯟꯗꯦꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ